детей женщин, Амиди? Нет, а кто убивает детей женщин, Амиди? Ца хаьа. Откуда у тебя это есть? Откуда у тебя есть этому доказательства? Где ты это видел? Одну секунду, я тебе скажу. Гладиатор, вот теперь скажи мне, они хорошо это делают, да? Ты рад, что они убивают детей и женщин, да? Так, смотри, Амиди, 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 смотри, что сейчас, чтобы я перестал с тобой общаться, честно. Всё, что ты сейчас говоришь, вот буквально, ну, в принципе, там уже 3-4 минуты, ты делаешь максимально так, чтобы я перестал с тобой говорить. Максимально. Ты только что осудил тех людей, Лазик, Да. которые вот, да, убивают детей и женщин. Да. Да, вот. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Я знаю, кто они, понимаешь, в отличие от тебя. Те, кто убивает детей и женщин. Хорошо, смотри, давай возьмём так, давай, чтоб тебе и мне легче было. Вот есть, Мне нормально. Вот есть Цахаль, который сейчас в Газе, да? Там есть мирные жители. Почему они их не Цахаль, Цахаль, это наша армия, которая нас защищает от этих террористов, которые живут в той же Газе. Это две большие разницы. Там ещё помимо террористов Те террористы к нам зашли, чтобы нас убить, а Цахаль зашёл туда, чтобы нас защищать, чтобы эти террористы больше туда не возвращались. Понимаешь, в чём разница, Амиди? Подожди, подожди. Амиди, со вистхуьлуьйту яц хьуна. Давай, всё, давай. Вот, вот, давай, давай попозже, попозже, хорошо? Вот поговорим. Лазик, попозже. Лазик. Вот Абу Хурайра хочет с тобой поговорить. Лазик, Лазик, шалом, брат. Я чеченец по происхождению. У меня тайп Терло, второй, третий по величине тайп. Я хочу сказать огромную благодарность израильскому народу, всему народу Израиля от лица своего тайпа и народа. Когда в Чечне была война, вы первый народ, который сказали за нас слово. Когда в Чечне была война, вы первый народ, который... Пошёл нахуй отсюда, бля. Амиди, Амиди, стоп, подожди, подожди. Амиди. Не-не-не. Во-первых, он меня слышит, я надеюсь, сейчас, да, слышит? Слушай, что вы сделали чеченскому народу? Подожди, Амиди, я тебя посылать не буду, ты же знаешь, как я с тобой разговариваю. Я буду разговаривать пока что, пока ты не будешь перебарщивать, я буду разговаривать вот так же, как я разговаривал. Ты хочешь, чтобы мы так продолжали этот разговор? Бля, какая благодарность? Скажи мне, Ты хочешь, хорошо, объясни, что вы сделали, Спасибо большое. Амиди, давай потом поговорим, давай, давай. Хорошо, давай. Что они сделали тебе, чеченскому народу? Что они сделали? Я не могу понять. Мне, пожалуйста, что ты получил от них в чеченском войне? Бонне хӀоттина волу Жовхар вуй, ас цунна видео гайтира, вайна тӀехӀоьттина жуьгтийн къам бан дац аьлла. Не, это понятно, но покажи мне один документ, что-то, или митинг, который они устроили. Хьо муьлхачу тайпана ву, Амиди, хьо тайпан мила ву? Со нижло ву. Со тайпан тӀерло ву, галанчожера ву со, вари, да. Галанчож мичахь ю хаьий хьуна? Мичахь ю ца хаьа суна, со эццара ван. Хьо Галанчож мичахь ю ца хууш, тайпан нохчи ма, хьо суна ма хаьа Нохчийчохь шайга мичахь, мила мичахь. Хьуна, хьо Нохчийчохь Хьан лам мичахь бу? Хьан лам мичахь бу? Ас а Нижахь бу, Нижлахь, Нижлахь. Вайшиъ цу тӀера ма волавалийтахьа, вайшиъ кхечун тӀера волавалийтахьа. Хьажа, жуьгтийн къамо хьайн къоман дина зе цхьа меттиг балабе, хьайн къоман жуьгташ лелий. Сан къоман дика а ца дина цара, хӀун дика дина цара сан къоман? Вот, а дика а, вон а ца дина, и къам хӀун дан дуьйцуш ду ахь, чу хе, хьо мостагӀа воцуш ву. Хьо бусулба вуй? И боху хӀун къамел ду, хьо ву бусалба? Нет, хьо вуй бусулба? Хьо мичахь Ӏаш ву? Хьо мичахь Ӏаш ву, ала цкъа? Хьо Европе Ӏаш вуй? Со ву Европе Ӏаш ву. Ас ялх аятий пайхамар хьадис дала ду кхунна, хьо бусалба ца хилар, бух балош тӀелоций Ӏаш? Дела дуьхьа ца дала ду ахь суна. Дела, доьший ахь, доьналла дуй ас соьга иштта дешийта? Хьан деша, хьан Дала ден. 4-я сура, 97-й аят ду хьуна, 4-я сура, 144-й аят ду хьуна, 4-я сура, 51-й аят ду хьуна, 3-я сура, 28-й аят ду хьуна. Не, абарде, со хьоьга номерш олуш ву. Абарде, 3-й том, Абу Дауда, сборник Абу Дауда, 2645 хьадис ду, пайхамари Аллахи хьоьх отрекаться деш. Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди кафиров, среди многобожников, бохуш. Хьо пайхамари Аллахи аяташ, хьадисаш, хабар де, хьо пайхамаро, Аллахо отречься дина ду, хьоьх хьо уже бусалба вац бохуш долу аяташ тӀетовжа веш ма вуй хьо. Хьоьх Аллахо, пайхамар отречься дина. Всё, хорошо, да, со бусалба вац. Давай, со бусалба вац, цу тӀера дӀаволла вай. Да, суна хаьа и воца, хьуна, суна хила. Вац де, дера вац, дера вац. ЦӀа хилла вац. Пхи ламаз маьждигехь деченам ца хилла, Амеди. ХӀунда ца хилла? Ца хилла дера, нохчи бусалба хилалуш вац-кх, Амеди. Муха вац нохчи бусалба хилалуш? Карабаьхкина болу нехан зударий дӀанисбиний нохчичо цӀа? Ца нисбина. 4 сура, 24 аят чохь пайхамар вуй, цо, цуьнан асхьабаш карабаьхкина болу зударий бац, уьш насиловать бина. Аллахо аят дайтина. Не, со хьоьга аят далош ву. Мила ву хаьий хьуна, ас олу хьоьга, хьо мила ву. Со нохчи ву-кх, тайпана тӀерло ву-кх со. Бух буьйцуш ву хьо цӀера. А, со хьуна аяташ дуьйцуш вара. Нах бусалба буй? Бу моьттуш лелаш бу-кх шаьш. Хьан тайпа а, хьан тукхан бу моьттуш. Зикар де, абар де, зикар деш берш бусалба боцуш буй. Микрофон хьалатен, уьш бусалба буй? Хезий хьуна со, хезий, Амеди. Зикар деш берш, суьлхьа доккхуш берш, устазан мел луш берш, зиярте боху цигахь доьхуш берш бусалба лоруш буй? Уьш суфисташ бу, уьш бусалба лоруш буй? Бусалба лоруш буй? Уьш суфисташ бу боху. Уьш бусалба лоруш буй, бусалба дино, тахана ахли сунна вал джамаӀано, голубой шал дӀабойла нах бу боху зикар деш берш. Голубой шал дӀабойла нах лоруш буй уьш таханлера идеология исламо? Дера бу-кх, дера бу-кх. Дера бац-кх. Амеди, со хьоьца къийсавала, со хьоьца лично хьан пирцо, суна хьо сан накъост хила мега, сан гергарло хила мега, сан цунтахош хьакхалуш хила мега, со хьоьца. Хьажа, ладугӀа, хьажа, ладугӀа. Цхьа аят, цхьа хьадис къобал, достоверный, Сахих Муслим, Бухари чуьра цхьа хьадис къобал ца дича, цхьа аят къобал ца дича, бусалба ца хуьлий? Смотря хӀун хьадисаш ду хьаьжжина, хьадисаш ю, иранчу выпуститина дукха хьадисаш ю достоверный. Сборник Сахих Муслим, достоверный, Сахих Бухари, цхьа иранчу, персичу, жуьгтичу цаьрга далуш ма дац, Бухари, Муслим, сборник достоверный. Со динаца чӀогӀа вац. Вот это хьо дина чӀогӀа а воцуш, хьо дин доказывать ахь муха до шу? Со тӀаьхьа ца, ас дин Ӏамина. Хьо наоборот. Ас и Ӏама ма дина, Амеди, айса чу ша долу аят дех, ша долу вообще къаьхьа де ду-кх чу чохь дерг. Хьаьжжий чу чохь хӀун ду? Суна интерес хӀун ду, дика ду, иштта хилийта. Абу Хурайра аьлла ник хӀунда ю хьан? Иза-м приход тухуш яздинера ас ду, хӀара шаьш бусалба бу моьттуш болу нахе со хьалаваккхийта вистхила. ТӀаккха оцу бусалба дин охьа те Ӏош ву хьо? Бусалба дин ас хӀун дан те Ӏош ду охьа, со хӀун бала бу бусалба динца? Хьо просто, хӀун дин ду, хьан дин хӀун дин ду? Нохчи ву-кх со, Делах тешаш, сан дин хила деза сан. Цхьа дин доцуш. Дин, но, хабар де, нохчийн маттахь дин боху, говр боху дуй хаьий хьуна? Вела ма вела, Амеди, ас хьоьга серьёзно бохуш ду. Религия, религия дош да а дац нохчийн маттахь. Нохчийн мотт ца буьйцу ас. Вай тӀехь и нохчий, вай дайша религия хиллехьара, вай маттахь религия дош хир дацара, Амеди. Вай лецу? Со хьо ца кхета. Хьо, хьан Дела вола вуй? Ву, хӀара ша дерг кхоьллинарг Дела олу цунах. Дика ду. Цунна Ӏамал йо ахь, хӀун до ахь? Соьга цо Ӏамал е аьлла, соьга даийтина цхьа а хӀума-м дац, цхьа а пайхамар вац нохчийн. Шуьга хӀоккхахь Ӏункар хӀитта боху шуна, хӀоккхахь деха боху шуна аьлла, да? Хьан даг царна, хьан си царна, цӀена мер. Ас со тахана Ӏуьйранна чуьра ара волчу нохчийн маттахь, хӀара ша дерг кхоьллинарг, хьуна сан дог ойла гуш ду, со юха ца ван кхоьруш хьо чуьра цӀа ара волуш вац хьуна, ахь аьллачун хьуна дуьхьал вакийча хьуна, и сан доьзал дуьхьа хьо кхусаме юха вала вехьа со олий, ара воху со и чуьра. Дика ду тӀаккха, Делах тешаш ву, Дера ву, Дала мукъ лахь, дера ву, цӀа ца тешаш хилла ву. Обязательно иштта хила веш вуй те хьан къомах? Амеди, Амеди, нехан маттахь, нехан маттахь. Вообще до за три версты, короче, вайн цӀа гина боцуш болу нах бац, церан цхьа таг хьа а веана, хьан дайш бац, царна хӀун Ӏамор ду? Нохчашна пример эца хӀун ду Ӏарбоша, хӀун Ӏам, муьлхха а пайхамар хьан ваккха, хьайна луъу иудаизм чуьра, христианство чуьра. Ма биллахь цхьана минотан. Ахь элира-кх хьайн къамелехь. Хьайга Дала Ӏункар хӀуьттуча цхьа а Ӏамал е ца баха, ца аьлла, баха, ца аьлла, ца аьлла, элира. ТӀаккха сан хьуна дийца хьуна, да, кхетта хьуна. Всё, всё, кхетча. Цхьа хӀума эр дара я тӀаккха. Хьо ламаз деш ву йо? Ламаз, ахь суна цхьана аят чу хьагайта, ас хӀинца хьуна гойтуш камера латина ламаз доккху. Давай, хьоьца дакъа. Аят номер, абарде, аят номер ала. Аят, цхьана аят, абарде, цхьана аят номер цӀе яккха, вайшимма дӀадоьшу хьуна, цу чохь ламаз. Ну, хьан дийца хӀума хир дац дера, хьан бух боцу дера. Хьан бийца бух ма бац хьайн хӀуманна. Сан бийца бух бу. Аят номер ала. Аят номер ала, Аллахо ламаз тӀедиллина. Собар де, цхьаъ вистхилийша со. Со шуьца къийсалуш вац шуна, цхьаъ вистхилийша. Цхьаъ вистхилийша. По очереди вистхила, по очереди. Амеди, Дела, эцинга вистхилийта аса, и ламаз Аллахо тӀедиллина дуй? Хьоьга пайхамар ву. Собар де, Аллахо тӀедиллина фарз дуй? Фарз дуй? Всё, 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 хьошал, сацал, сацал, ицця. Бусулба кеста къастош долу. Всё, къамел дац, и суна а хеза. ТӀаккха и Аллахо тӀедиллина хила дезаш дуй? Хьо хӀун дуьйцу хьо? Ламаз Аллахо тӀедиллина хила дезаш дуй, фарз хилча? ДӀавала, хьоьга дийца цхьа хӀума дац, дӀавала. Вай, собар де, со ваша сих ма ву. Тхо дин чуьра арабаха. Хьо ца боху, хьо чу чохь Дала гӀоза леладойла хьан дин, ас хьоьга хӀума а ца боху. Хьуна тӀедиллина долу ламаз. Вай, со хьо кхето ца елла ю, хьо нохчийн мотт буьйцуш волу дела. Хьо Европе Ӏаш ву йо? Афганистанехь ву-кх со, Кабулехь. Собар де, собар де, дехьа ма довла личность. Амеди, Амеди, хьо шиъ вистхилийта, хьажа, ламаз хьахийнарг вац, собар де, собар де, ламаз хьахийнарг вац, и вистхилийша соьга, ламаз хьахийнарг муьлханиг вара шу? Всё, всё, Дела доттагӀа, кхин собар деш, хьажа, и ламаз Аллахо тӀедиллина хилча, Къуръан чохь хила дезий? Хьо хӀун дуьйцуш ву, ара, Делан дуьхьа ала, хьо хӀун дуьйцуш ву? Аллахо тӀедиллина. Собар де, кхин юкъ ма гӀерташ, тхо шиъ вистхилийташ, Делан шарахь. Амеди, Амеди, цкъа ахьа ма ала, вай шиъ вистхилийта, со хьо шиъ вистхилийта. Хьажа, Аллахо тӀедиллина хилча ламаз Къуръан чохь цхьана аят чохь хьахийна хила дезий? Къуръан чохь цхьана аят чохь хьахийна дац ламаз. Дац дера, и ду-кх проблема. Аллахо шена Ӏибадат де аьлла. Ца боху, Аллахо цхьа хӀума ца, аба Аллахо доӀа де аьлла, салават. Салава, доӀа ду салава, доӀа де аьлла Аллахо. Ва хьо ламаз ма де бах. Муьлхачу аят чохь ду? ДӀавала, хьо лар тӀехь вац. Лар тӀехь вац дера, бакъдерг дуй. Со лар тӀехь суна а моттар со вац, ас Аллахо тӀедиллина ламаз леха, целом Коране нету, не то что, хьажа, просто инструкция, сийца ца, абарде, со дуьйцуьйту соьга, ца дуьйцуьйту. Инструкция яц цунна, маста де, со дийцита ца, со ваша. Дийцита, вай, хьо сенах кхоьруш ву, Аллахах тешаш вац хьо. Алла, аят номер ца йоккхуьй? Кхетаме ваша, сан керара хьала. Соьга дӀаалайта, хьажал. Амеди, аят номер ца яккха валло соьга. Аят номер. Пайхамар, собар де цкъа хьуна, хьо дӀаалае со. Цул тӀаьхьа эр ду ахь, аят хьайн луъург. Хьажа, ламаза пайхамаро, пайхамаргара хьадисчу лоне хьадеана муха дан деза. Пайхамарца лелинарг суннат дуй? Пайхамарца лелинарг суннат дуй? Суннат ду, фарз ду. А, фарз, фарз Аллахо тӀедиллинарг ду. Ма, Амеди, ма дийца хьайгара хӀумаш. Аллахо тӀедиллинарг фарз ду, пайхамарца лелинарг суннат ду. И шиъ дӀасакъаставо дезаш ду вай. Суннат хьайн лаахь до, хьайн ца лаахь ца до, ца дой? Ламаз фарз ма ду, хьо дукха. О, ту аса боху, аса и фарз ду. Хорошо, фарз ду. И муьлхачу аят чохь ду, цу аят цӀе яьккхича дӀадоьшу вай массара а. ХӀара площадка, вежарий, хӀу цунах. Амеди, хьан сагатдан оьшу хӀума дац, хьо цигахь вагу, хьан бехк бац, хьан бехк, цхьанний бехк бац. Суна кхета ле, собар де, либо хьо кхетар ву кхузахь, либо со кхетар ву кху. Всё, всё. Цундела кху чохь дин девзарг вуй, хьан волийша цхьаъ хӀара площадка, иза ю шун, ю шун кху чохь цхьа а. Чистый лист аьлла цхьа накъост ву кхой чӀогӀа сан хаза дин. Хьан кхайкхийша кху чу, и чистый лист карца васон. И шиъ вистхуьлуьйтур ву вай. Амеди, хьан карахь компьютер ма ю хьуна, цхьа а молла ма ца оьшу. Тысячи хьадисаш, тысячи ая, массо а хӀума тафсираш. Молла вац, и шадерг дагахь хууш вай. И дагахь цхьанне хаа оьшуш ма дац, хьан карахь ду-кх ша долу Ӏилма. И чистый лист сан карахь дац, сан ваша. Дой, дера ду-кх, хьо телефон чу луьйш вуй соьга? Хьо телефон чохь Ӏамийна ду-кх аса шадерг. Хьажа, сан ваша, суна хаьа сайна, сан убеждение ю цу хӀуманна. Но хьуна и нийса дӀадийца убеждение. Амеди, хьан убеждение, ты должен отталкиваться от того, хьан убеждение, хьо верующий ву или утверждающий ву. Верующий со ву, со тешаш ву Делах. Религия, он утверждает, что знает Бога, где он находится, что он сказал, хьо религи тӀехь ву. Нохчийн маттахь религи дош дан а дац, дин говрах олу. Хьан дайш, хьан дайш, цхьа мала хьан дайш, сан дайш, уьш хилийла. ДӀаяйша, зук. ДӀо хӀу, ламаз хӀу ю иза, тӀулгана, малхана, короче, уьш, хӀу ю уьш, ламазаш деш. Цаьрга деха а ца хилла де. Ца хилла. Ца хилла, цхьа бух бац оцу къамелан бало. Дика ду тӀа, муха, мичара, хӀу дин хилла церан? Цхьа дин ца хилла. Цхьа дин доцуш, цхьа дин ца хилла, Делах тешаш хилла-кх уьш. И муха хуьлу, просто иштта хуьлу. Делах тешаш, хьажа, и муха хуьлу, хаьа, Амеди, хьажа, Делах теша бо, со тешам бу даг чохь сица а, дегӀаца а, хӀара шадерг цхьамма кхоьллина аьлла. Вай дайша цунах Дела аьлла. Ит хӀара шадерг кхоьллинарг Дела аьлла. Цунна цӀе яц цӀе. ХӀара шадерг кхоьллинарг си отец, си творец, Бог бохург ду нематтахь. АллахӀ сан цӀе ю, АллахӀ цӀе ю. Ӏарбош, хьажал, Амеди, АллахӀ вой, АллахӀа цӀе ю, Ӏарбой маттахь Илех олу Боггах. Делах. Иудаизм яц. И муха хета хьуна тӀаккха? Са иудаизмица сан хӀума Ӏоттаделла дац, и цунна цхьа хӀума Ӏоттаделча, изучить там йийр ю аса, и проблема йоцуш. ТӀаккха и нийса ю аьлла. Муха ду хаьа, ас нехан дин изучать хӀун дан деш ду аса, нийса ду те, дац те, сан бала ма бац цуьнца. Дика ду, хьажа, со просто хьох ца кхетарг хӀун ду хаьа? Интернет ю боху ахь, телефон ю боху ахь. И сураш, и аяташ, и хьадисаш, растолковать дина, ца дина дера, ца дина дера. Ас ца дина дера. Уггар большинство мнение учёных мусульман тӀе а тойжина сацам бина тафсираш тӀе, достоверный хьадисаш тӀе, достоверный тафсирщикаш буй, уггар чӀогӀа тафсир динарш, Ибн Касир, Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Муслим, Джарир, дукха бу-кх уьш, уггар хӀара величайший хӀара дин дӀахӀоттийнарш буй, церан кхетам бац царна и муха гуш хилла. Толкование олу цара цунна йина. Цунна тӀе а тойжина Ӏамина-кх. Отрицать дан йиш йоцуш. ТӀаккха хӀинца а ма дика ду, иштта боху, ну, цара растолковать динарш Ӏамина или айхьа деша а доьшуш? Ас аят, хьажа, ас хьуна 40 сура, ас хӀинца 40 сура, 40 аят, хьажал, мила Амеди, ас хьо кхетийта. 40 сура, 40 аят, ас хьуна а чохь болчарна дӀадешча, цунах цхьа а кхетар вац, цигахь просто хӀун боху, хьажа. Вам дозволены и замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы. Всё, аят заканчивается. ДӀадаьлла ду. Юха хьо чу волу и боху хӀун ду хьажа. ЛадогӀала, ладогӀала. Десницы боху хӀун ду хууш, хьо чохь кӀезиг нах боху, кера юкъ йогӀу, к. К дуй, к хьалаьцна йогӀу, кера юкъ. Десницы цунах олу. И не несут, дуьту вай. Хьажал, просто цигахь де аят короткий ду. И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы, аьлча, хьо цхьа а кхетар ма вац и. ТӀаккха чу волу и боху хӀун ду хьажа. Цигахь тафсираш деш бу. ХӀара ву, Ибн Касир ву, хӀара вайн дин перевод динарг вац, Эльмиль Кулиев. ХӀинца тахана болу хӀара бусалба нах шаьш унитаз чу вохуьйтина боху, вообще бераш бац цунна. Иза ву, татар ву и. Кхета, ФСБшник, вайн дин перевод динарг. Типографии Санкт-Петербургахь, Москвахь, издательство Бадр, город Каир бохуш, вайн чу радикальный дин чу тухучу хенахь, КамАЗаш тӀе а дуттуш, КамАЗаш тӀе а дуттуш. КамАЗаш тӀе а дуттуш, тоннами вайн литератури, вайн перевод динарг Эрмиль Кулиев ву, бусалба дин перевод динарг. По очереди вистхуьлу аша. Ха, давай, давай. Давай, давай, да. ТӀаккха хьажа, кху чохь инзаре нохчий бу, кху чохь бусалба нах бу шорта. Хьажа, хьуна ма нийсаш луш, цхьа таг ву кху чохь. Асан со суна ца оьшу шуна цхьа а манера, Дала и кхача дезачун са дӀакхайкха, со манета оьший, цхьаьнгара дика хӀума оьший. Со ала гӀертарг хьан олуьйтуш вац хьуна. Хьуна и луш верг жуьгти ву, хотя нохчийн мотт ца Аллах, Кришна, Яхве, Ӏийса, Будда, Дела реза хуьлда цунна, милла вала, Дала сагӀа дойла цунна. Хьо бусулба динан дуьхьал вуй? ХӀа, дуьхьал вац, и ма олу аша, хьоьга ма-дарра дӀадуьйцуш ву со бусулба дин, хьоьга лечкъош долу. Бусулба дин дуьйцуш болу. ХӀинца тахана ас хьалоцу кхунна, муфтий вац Салахь Лубянский поп. На самом деле, поп ма вуй, цхьа муфти вац, цхьа молла вац, нохчи вац, суьйли вуй, Межиев Салахь. Хьакхайкхийш, хьо вуй нохчи, хе. Ву де, тӀерло ву-кх со тайпан, галанчожера ву-кх со. Иштта галвала мичахь кхиъна? Гал ца ваьлла со, нисвелла со. Нормально, нисвелла, я. Но, да, нисвелла, Дала мукъ лахь. Бакъду, хьуна иштта хӀинца хьажахь, хьуна ламазах лаьцна дийций, и кӀорг, и хӀума ца хаьа суна. Со тӀехь болх ца бина, са гӀалат ду иза. Са ваша, са ваша, со кхетон ваьх, со кхетон ваьх. Со цунна тӀехь кхиъ ма ца хьажа хаьа хьуна. ХӀара ламаз бакъала Дала де аьлла. ХӀара вай хӀара шадерг кхоьллинчо бакъала вайга де аьлла, ца де аьлла, хӀара хьан аьлла деш ду те аьлла, кего волуьйтуш. Со вообще цец, ас сайн нана яц, шу хӀоранна нана хир ю, йоцучун Дала гечдойла, йолчунна Дала дукха яхийла. Сайн нене, ас хӀара хӀума дийцча, ва хьо ламаз деш вац, бо ахь ша хьийзина ма ю, ас сайн нана, сайн чохь мел верг ах сахьт хьалха ламаз, молла кхойкхучийн ламаз карахь долуш, тарпеча санна латтийна бу ас сайн чурнаш. Кхин ламаз. Муха бара? ЦӀа Ӏаш ву йо. Дуккха хан ю, 8 шо, 9 шо ду суна цӀа газна, бакъдерг дийцича. Ну, и дуьйцуш вара со, и ламаз дац, и хӀунда вай ахь ша хьийзина ма ю, хӀинца шуна цхьа тамашийна ас хеташ, со цхьа бусалба дин дуьхьа вац дера. Сайн нана сайга аьлча, нана, суна къинтӀера яла аьлла-кх ас, ас хьо хьийзадан, ас шу хьийзадан. Со и чохь и лаха волавелча, Аллахо вайга де аьлла деш ду вай бохуш, со а вара бакъала ара шадерг кхоьллинчо вайга ламаз де аьлла ма ваьча. И цхьана аятехь ламаз просто цӀе яц, салават олуш, салават. Ца кхийтура. Абу Хурайра, тӀаккха муха кхийтара хьан чурнаш хьоьх? Муха тӀелецара цара иза? Аьлла яц цаьрга? Вай дера аьлла-кх, сайн дега аьлла, сайн нега, сайн вежаршка аьлла, со цхьаннех лечкъо хӀума дац, со дог а ваьлла цӀена ма ю, со цхьанне гамон, хуьттарен, ямартлон араваьлла ма вац, со вага хӀума дац. Со кхетта хьоьх, кху чохь цхьа ваша ву вай нохчи. Цхьа сий тӀе ца кхочуш. Дела мукъ лахь, аса-м вай цхьанний дин тӀехула, вай цхьанний дин тӀехула, вовше цхьа оскорбление ше вай нохчи ду, вайна мага, вай дайша лелийна дац оццул хӀумаш. Вай Дала мукъ лахь цӀена чекхдойр ду-кх, вай цӀена нохчи далахь. Ну, цхьа просто хьуна, хьуна, хьуна. Вай дайша лелийна-м, ахь дуьйцург а дац хьуна. Вай дайша цхьа дин ца лелийна аьлла, ахь дин лелийна аьлла бух бала бан, ас ца лелийний бух бала бо хьуна. Просто цхьана дашца, ахь нохчийн маттахь религи дош суна хьагойти, ас сайн шадолу къамел юха оьцу хьуна. Нохчийн маттий, динний сравнивать хӀунда? Дин говр ю, дин говр ю, нохчийн маттахь. Ду де. Ну, дац, ну, динна-м дац, нохчийн юкъа. Дин говрах олу. Нохчийн маттий, ахь динний сравнивать муха? Хьажа, хьажа, хӀинца гӀазкхийн маттахь религи ма олу цунах, хьабар де, ас объяснить, но гӀазкхийн маттахь религи олу цунах. Дин олу-кх цунах. Ца олу, говр ю дин. Дин олу цунах. Ца олу боху ас, дин вай дайша. Хьабар, ас кица дала дай хьуна, иза, ахь деш долу къамел дохош, вай дайша кица ду хьуна. Нехан дино уьш лахь вац боху цунна маьӀна даккха. Суна хуур дац цунна маьӀна даккха. Нехан говрий, цо болоти чохь охьавассо бохург ду-кх. Вассиний хьо цкъа. Вай уже охьадиссина цигахь бат, иза болоти чу бат теӀаш лаьтташ ду-кх вай кхидӀа дохцалуш. Махках а дойла вай, маьршонах а дойла вай, марзонах а дойла вай, гергалонаш а дойла вай, дарделла вай, 74 течение декъаделла вай, сунниташ байа безаш буй, суфисташ хӀун яздинг биз, голубойш дӀайилла хӀумаш, зикар деш еш нах яций бохуш, нохчийн мотт буьйцуш, 1000 дакъа декъаделла, кхин хӀун хилийта волла вай? ХӀинца хьо мила поддерживать веш ву? Со нохчи поддерживать беш бу-кх шен къоман бала болу. Хьо нохчи поддерживать беш ма ву хьо, кху меттиге тхоьца цхьаьна цхьа хӀума къастадахьа, нохчашца цхьаьна хьалаваьлла ма ву хьо. Хьо дӀоги ас хӀу ю? Дин тӀе тойжан бай, хӀума къастош дацара, нохчаш дацара? Абу Хурайра, Абу Хурайра, цхьа хӀума ала соьга. ХӀинца айхьайн противоречи ма ю, дин тӀе кхвелла хьо иза. Собар де, собар, собар де. Абу Хурайра, кху чу хьалавелларо, ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шу бусалба шаьш хеташ долу дела, салам делла-кх ас шуьга. Со тӀа бусалба хеташ хилча, тӀаккха ахь и религи тӀелоцуш ца хилча, ахь хӀунда делла соьга, ахь хӀунда ца елла? Хьуна хьо бусалба ошибать веш ма ву, хьо бусалба хӀума моьттуш лелаш ма ву, хотя ас хьуна ялх айти пайхамар хьадис далина, хьо бусалба воций. Ахь суна цхьаъ бен царах хьан ца далийра? Дика ду, 4-я сура, 144-я Аллах аят чохь, Аллахо хӀун боху хаьий? Они подобны лицемерам, бо, я дам им лютую кару. Кхетий? Вам предписано вообще, шун Ӏайш яц, бо. ХӀокху моментахь сацан, хӀокху моментахь сацан. Ахь хьан дийшар, кхин дийшарий? Ну. Ахь хьан ма дешшехь, и растолковать муха дина? Ибн Касиран тӀе тойжан. Ибн Касиран. Ибн Касир, хьажал, Ибн Касир ду, Ат-Тирмизи ду, Абу Адель вон чу, дукха ду вон де, Аль-Милкулиев, вон Аль-Милкулиев ста поверхностный перевод ю, и татар ву, ФСБшник ву, цо хьуна дин хьакхачор дац. А дин именно. Милу, а Пхьармат милу? Пхьармат дин дуьйцуш и чохь хиъ Ӏаш нохчи ву-кх иза. Цхьанна де вогӀу беш вац аьлла хета хьуна. Аса хьан тӀе хӀун дан беш бу цо? ЦӀена нохчи ву-кх, нохчашна бала болуш тӀаккха вуй? Нохчи, хьажа, вай тахана ас и нохчи бала болуш, и цунна тӀе тойжуш ца ву, цунна тӀе хӀотта йиш йолуш къамел доккху хьуна, нохчи и бала болуш бу вац. ЦӀераш дӀайоьлла вай, нохчи цӀераш йолуш тахана пӀелгаш тӀехь багарбала бан нохчи бац вай, полностью облик, вид хийцелла вай, полностью зударий, шуна хаа ца хаа ца хаьа, суна бусалба динехь духар дуй, и тӀедухуш долу Ӏаьржа духар дац, и одеяние олу. Кху Европехь Ӏаш валахь, кху Европехь гина хир бу хьуна нохчи шайн, нохчи духар дуьйху, лелаш дукха нохчи Дера, бу. Не, хир бу, дукха-м бац, дукха берш Ӏарбой духар дуьйху бу. Кху чохь цхьа Со вистхила меги ас бухахь яьлла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вистхила ваша. Собар ду. Цхьа хӀума олий те аша оцу новостиг? Дера олий. Бра, хьажа, хьо велла Пхьармат ду те, новост мила, новост ца сан. Шу мосо охьаховший цхьа керста меттахь цхьа переводчик, охьаховший ма ву шу, хьо мичахь иман. Хьуна дин муьлхачу маттахь Ӏамийна, ахь хьуна дика ду со керста мотт. Хьо муьлха ахь бар де, ахь нохчийн маттахь Ӏамийна дин. Перебивать ма ве ас, хьо ладугӀун, собар де, цхьа хӀума ала тӀаьхьа. Эцу меттехь яра хӀун яа динг ву, ибо подобно хьенехь мин яа динг, охьаховший цхьа керстанийн къамелаш сан перевод. Ахь хьенан меттахь Ӏамийна дин эр дарий? ДӀадийци тӀаьхьа, собар де, ас перебить вогӀу ас, собар де, ладугӀу. Хьо велахь, Пхьармат велахь, мила велахь, цхьа охьаховший цхьа стихотворение санна хӀуманаш Ӏамий. Цул тӀаьхьа шу тхо нохчий ду, нохчалла ларор. Хьо дукха вар, нохчий мел берш бусулба ма бац, хьо дукха вар, ла илаха иллаллах олуш, бусулба лоруш вац. Хьо охьахиъна хьай хӀун ю ца хууш, цхьа къамелаш охьаховший цхьа, окхуза яра аьлла, важа аьлла, Кулиевс яра аьлла, яра аьлла бохуш. Ва Къуръан тӀехь Ӏамийна делахь, Ӏарбо маттахь цхьа хӀума дийца а дийций, кху меттахь яра дон, кхунна тафсир яра дон, кху меттахь яра дон, ара хӀунда ца дийца ахь хӀума? Хьуна Ӏарбо мотт хаьа хаьий? Хьайна? Хьуна. Делан дуьхьа суна Ӏарбо мотт ца суна. Ца, дин муха Ӏамийна Ӏарбо мотт ца хууш? Муха хьехам бан тӀехь мичахь? Дин муха Ӏамийна Ӏарбо мотт ца хууш? Ахь муха Ӏамийна? Ас переводчик царна Ӏамийна, хьака. Ахь верза, ахь Ӏамийначу маттахь Ӏамийна, ас ахь гӀазкхи маттахь Ӏамийна ду-кх и бусалба дин. Валлахи, биллахи ца Ӏамийна, ас хьайна маттахь Ӏамийна, ала, мотт бийца, хьо Ӏарбо. Ӏарбо маттахь. Нохчийн маттахь перевод дина аят хьадис дийца. Нохчийн маттахь перевод дина аят хьадис дийца. Ассаламу алейкум. Собар де, собар де, собар де, собар де. 4-гӀа сура, 24-гӀа, а, бар де, 4-гӀа, собар де, собар де, цхьа минот, цхьа минота, собар де. Собар де, цхьа минота, собар де, цхьа минота. 4-гӀа сура, 24-гӀа аят нохчийн матте даккха аса ваша. Айш ма дийца, хьайн цӀе тиллинарг вийца, Абу Хайра, хьо цӀе тиллинарг мила ву? Са ваша, сан цӀе важно яц, цхьа хаттар дайта, Дела, цхьа детский вопрос. Хьан цӀе важно яхтага, а хьайн Хьуна хьан тиллина хьо самозванец ву, мала ву, Абу Ас айс тиллан аьлла, ас уже дийцан са ваша. Эрен хан ма яйтан вайга, ас и цу Эрен хан йойуш вег, хьо ву кхузахь нах ба, короче, дац бас пантологию сбивать беш. Хьо нохчи ву. Хьо кху чохь смотрящий ву вуй? Со смотрящий вац. Эц кӀентан къамел хӀунда хадо, хьо шу вистхуьлуш вац кху чохь? Хьо вег ву со чохь ша. Вот а смотрящий волу сан къамел ма де кху чохь. Абу Хайра аьлла, мичара яьккхина? Ас тиллан, сайн айс яздина ю-кх ас, хӀунда бара? Ахь айс яздина, хьо самозванец хуьлу-кх тӀаккха ба. И цхьа блядь бохуш, и тӀеяла тӀетухуш дерг, иншалла, блядь олуш ду хьо, хӀун ду хьо? Буквуьйшех. Не, блядь, хӀун дан деш ду хьо, нохчи вац хьо. Не, нохчи вац, блядь, хӀун дан деш ду хьо? Мила ву, хьо нохчи вуй вац ала? Хьо, блядь, хӀун дан деш ву боху, нохчи вац хьо? Те хьо деллаш вопросан ответ лама, хьо Собар де, хьо вай ши тӀаьхьа вистхила веза ма ца. Хьо къамел дохо гӀерташ ву, тхо хьо со чур ваккха гӀерташ ву, хӀара къамел тхо духар ду, Ӏад дита тхо хаза дистхуьлуш. Ва бусалба вац и? 70 летан, 70 летан ялсаманан гена ву-кх. Вай хьо а вели-кх 70 летан ялсаманан гена вели-кх хьо. Сквернословие, Аллахо аят дайтан шуна. Сквернословие деш верг. Вай собар деш, хӀун дан? Самозванец, короче. Сквернословие аят ду Аллахо дайтан, 70 летан, обычный месяц, мархи бата 70 тысяч летан. 70 тысяч летан. Салахьан сан диплом деза, хьуна деза? Чистый лист олуш, ваша ву шуна вай, хьакхайкхийша цхьаммо кху чу. Са ваша, нохчи, абардеш нохчи маттахь дина шен перевод дина боху. 40 сура, 40 аят нохчи матте даккха. Хьажа, наус, хьо суна хьан цӀе хӀу ю ца гӀа суна, Абу Хурайра алам. Цун цӀе я яц, ма я яц. Абу Хурайра, хьажа ца гӀерта суна. Со Ӏамин ву ца бах, ас хьоьга вопрос дала. Ас цундела ахь нохчи маттахь дина Ӏамин аьлла, нахана хезаш къамел дина. Не, собар де, ма тилла, цӀе ма тилла суна, ма тилла суна цӀе. Хьайийца, хьайн нохчи цӀе хьайийца, хьайн нохчи цӀе хьайийца. Бутуво ву-кх со. Йо, Абу Хурайра, Дела дӀа аьлла. Шу, и до цхьана а вас ду антитеррор аьлла, чу ваьлла. Аллаха личный враг вуй цуьра. И палби чу, вообще дог доху шу, болх беш, цхьа а ма деш дац шу. Тера болх яр ма бу. Са ваша, ахь хьайн нохчи маттахь дина Ӏамин элира, 40 сура, 40 аят нохчи матте доккху. Ас хьоьга хьажа, ас дин Ӏамин ца бах, ас со маьждиг чохь велахь, миччахь велахь, Къуръан чуьра дин долу сура. Дика ду, вайшимма мица, Ӏарбо мотт хууш цхьа а вуй кху чохь? Ӏарбо мотт хууш цхьа а вуй кху чохь? Ма цхьа дин хууш вац, цхьа хууш вац. Дера хаьа суна, хьо хӀун хаьа лууш ву дин чуьра? Хьайн луъу хаттар де, хьайн луъу хаттар де дин чуьра. Хьайн луъу хаттар де дин чуьра. Хьо Европехь мичахь ву? Хьошалла ван ца валларо? Валлар, хьо волчу хьошалла ван. О, вор вацахь, ма ала, ас эрна уьстагӀ оьцур дацара ас. Оьцур дац, со вор вара, ас сайце догӀур дарий ба, хьона да. Не, аса оьцур дац бохуш, соьх жоп муха ло? Ас хьона даор дуй, ала, ай волу меттиг ала, ас дааг догӀун, соьгахь догӀун ба, даьхни догӀун, шорта соьгахь. Со ваша, хьо вайшин ю а тайш. Не, хьо, хьажа, хьо со чур ваккхе чу, тхо чу хьажа, ар канал дега, ар канал дега, Амеди ву, и цунна лерам бина, хьо чам боцчу ваьлчи, хьо ваьччи, со Ӏад а ве, со нехан хӀусамехь ву. Со нехан хӀусамехь ву, со и цӀа Амеди лерам бина, Ӏад а шу, Ӏад а со чур ца воккхуш, Ӏад а. А, цхьанний хӀума я вар яц, хьайн хачи дола деза, хьайн хачи дола дан таггал валаро. Вай са со. Бен я гуьйцу. Хьосенбек, со хитан хачеш лелош, лелаш бан, хьо дуьйцу йо. Вай тӀаккха хьайн хачи дола дан таггала, суна цхьа хӀума я вац ца гӀерта. Хьо нехан хӀусаме веана, хьо дестан къамелаш до, а хӀун до, хьо нохчи вац со. Нохчи валахь, нохчи цӀе хир яра. Со иза Амедига вистхуьлуш ву, собар де иза, Амеди, ас Дела хьалерам бина. Амеди, ас хьан хьеший бу, со кхаьрга командовать дан йиш яц, хьо ву кху хӀусам да. Ас кху чу хӀинца цхьа вай дин девш, ваша хьакхойкху. Хьо самозванец ву. Оцу самозванец ву. Салам алейкум. Хурайра ву. Это хала. Хал. Ас иза кху чу вай цхьа ваша хьакхойкху. Самозванец. Кху чу вац. Да по очереди дийцан шуьга, масса. Хаза собар де, аш кху чу балаган хӀоттош, ю кху чу цхьа. Йо, йо, балаган. Ну, Абу Хайра, вист хилийта, дин. Вист муха хуьлуьйту, хьан бат зудчу соцуш кху чохь? Хьо цхьаьнгге вист хуьлуьйту, ра кхочуьйтуш ма вац. Абу Хайра вист хилийта, иман совделла Европе, цхьана Европе хила лелаш вай. Собар де шайна, хай цхьацца вист хилийта, хӀун ду аш, вай? Амеди, хезий? Амеди, хезий? ХӀун ду хьан ша дерг, любой кхуза эфир хьатилийчул тӀаьхьа. ХӀора ма оцу антитеррорна тӀера дӀабуьйла, первый ана вац тӀера, бали ваьлла. Цунна тӀера дӀавола, цу тӀе цо даьржина хӀун дуй ца хаьа суна дац. ХӀора эфир чохь цхьацца эс стихотворение. Нахана цӀераш хӀунда тоху? Нахана цӀераш хӀунда тоху? Алари, чисто жуьгташ буй цара юкъа. Нахана цӀераш хӀунда тоху? Хуьлийла ма дац, дац. Зулам дан. Аса нахана цӀераш хӀунда тохкахь, хьо суна цӀе туьллуш ву? Аллах Дала дӀаваккха, ма ца, хьан дин ма-дарра дийча, со дӀа хӀун дан воккхуш ву цо? Хьан дин ма-дарра дийча, со дӀа хӀунда воккхуш ву цо? Ас хьуна бух бала бо сан къамелан. Вай ши вист хуьлу те? Хурай, собар де, массара собар деш. Кху чохь цхьа балаган ца гӀоттош, кху чу цхьа дин девзаг хьан волийш, хӀокху кӀант, хӀокху буьйцаг гӀурт буй дӀахай. Дела, мегарам дара. Ху Алиханех дуьйхьан Абу Хурайра хила дуккха хан йоьху Алихан. Абу Хурайра хила ваьхна хӀинца. ХӀинца а Алихан цӀе тилли суна. Иша не, аса цхьа къамел, хьажа, хӀинца хьан къамел, аса хӀинца паспорт сурт чохь дӀагайта, даьсса къамел деш вай, хорват, эрна къамелаш хӀунда до? Вала хьайн паспорт. ДӀагайта хьайн паспорт, гайта, гайта. ХӀинца а Алихан ю боху сан цӀе, аса хӀинца хьо, хьан къамел даьсса къамел, эхь хетар дац хьуна чуьра нохчаша. Хьакхосса, хьайн паспорт соьга хьакхосса. Хьо хьайн хачи дола де таг воцуш, хьо хьайна дола дан гӀерташ ву, алло. Хьо Европе хьа а вена, Европе кефиршка гӀо деш, хьо са дола дан гӀерташ ву. Да хьажа ас муха ду, хьажа. Ах, цхьа хӀума дийр дац, боху ас, Ӏа те дӀавала. Народ, цхьаьнга ладогӀа ца хаьа, ванах цхьа Европа, хьайоккхур йолуш ма йоккхур ю тӀилтӀигай, хьайоккхур йолуш. Шайн хачин дола дина далара аша Европа айтам. Шайн деги ял, Европа ял. Собар де, собар де. Европа хьаяьккхина. Европа айтам шайн хачи дола дан нах хила ялар шу. Шу бохург, хӀун бохург? И луьйш верг бохург ду-кх и санна къамелаш де, хьо ца вуьйцу дани. Сий да, дац и къамел дечун. Европа хьайоккхур ю, хьайгара мохк баьккхинчуьнгара яккха хьайн мохк, хьа. ХӀун Европа яккха ечу, хачи эйла? Хьайгара мохк баьккхинчун дуьхьал яла, хачи эйла. Таг яц хьо, кхета къамел деш йолу, таг яц хьо. Хьайн мохк хьабаьккхинчуьнгара яккха цхьа хӀума. Хьайн мохк хьабаьккхинчуьнгара. Иштта хаттар дара сан. Жоп ло ца боху аса сайна. Просто шуна хаийта боху аса. ХӀинца. Ӏуьйра цхьа мила ву ца хууш вара. Всю жизнь барига хилла. Къонах бохуш ду хӀума. ХӀун ду хиъна а воцуш вара. Иза меттиг цхьана дина лаца а лаца. Иза мел Украине дина хьа а валийна. Нуьцкъала. Нисвалийнера и валом. И цхьа оьшуш дӀа а лечкъина. Архи цициг санна дина, да, ши бӀаьрг тӀе а баьккхина. Лаг озина а воцуш волу, саг иза меттахь вала ма велла. Хьавал вай, герой ву олий бан, урам тӀе дӀатухий. Иштта герой, аса, герой иштта хуьлуш хуьлу те, я со галваьлла те, я, аса, хьалха барх вай, бойзан гу кхетий, уьш бу вай геройш. Уьш вайн бойза, церан поступкаш йойза. А кхеран хӀун поступок ю? КӀентий, и мила ву ца хаьа суна, и лелош верг, лаьтта, и цхьа всякий шлийш, геройш бу бохуш, дӀа ма беттийша уьш, и нохчашка яьккхина. Шен поступок яьлла. Геройство къонахалла яьлла волу кӀант ву. Дехар дара-кх сан шуьга, чӀогӀа доккха. Вегта вахийша, Дала дукха шу дӀадахьаш. А, меттахь де, дац, и иза йолу шушара, там всякий де, наркоманаш. Я, Ӏад вахто. Ну, шу хӀума вайн гуш ма ю, дерьмо, цхьанна къоман юкъахь шу таръяла дӀайоьдуш яц ублюдкаш. Цхьанна къоман юкъахь лела ца хаьа шуна. Шуна ша йолу хӀума дӀаяьлла хӀума хета шу, дино хета те. Гой, жуьгти мостагӀий хьуна бинарш хӀара дерьмо ю, нохчичун мостагӀа. Представь де, хӀокху кертахь хӀокхунна мостагӀа ву, тӀехьа шиша а Ӏуьттуш ву, и виццера лохана, хӀинца и цуьнга дӀа дуьхьал йистхила таг яц хӀорш цхьа, иза гӀазкхичун дуьхьал яьлла. ХӀорш доцахь вымышленный иза веш ву-кх шена, мостагӀа веш. Эй, жуьгташ дӀаболуш, шайн къоман зе дан гӀур те, хӀинца и Тумсо ярий, Шмаковый брат. Цо террористаш бу, оккупанташ бу, убийца, къамел ди, и къамел и Тумсо цхьана меттачул цара арадоккхуш гур ду-кх шуна. Цхьа просто цара и, хӀорш сих бохкуш бу уьш, пока шу бусалба вежарши чоьш морчу. Нехан керта йохна, керта аьлла йохна, 1300 дан охьа а диллина, нехан представь де, шайн чохь, эй, Цу шу вежарш яц, ублюдкаш шу, неблагодарный. Царна морской хих, пресный хи а деш, царна хи а тоттуш, царна электричество а латтош, 240 тысяч шу неблагодарный ублюдок шайн чу итам болх беш. Представь, хӀинца шу хӀокху Европе муха йогӀу болх бан? Я, иштта пуч йиттина, хӀунда аьлча хӀокху хӀара дой, суна хӀокху дин ца леладечи. Хьан йогӀий? Церан рицкъ ду, шу муха ю, иза лелош шу вежарий ю цига Палестинехь. ХӀокху Европера хӀора пачхьалкхо каждый год 360, цхьана пачхьалкхо 280 миллион, миллионами долларов ахча луш, шу Аллах яц, цо шу Бен Салмано, шу уммато гӀо деш йолчу палестинчу хӀокху кефираш кхобуш яра шуна уьш, придуркаш еш ма яра йолу. ХӀара кефираш дӀабовлахь, шу мацалла лийр ю, эй? Ни хрена цхьана мет, цхьана аятехь, цхьана хьадисехь ялта муха лело деза. Ва кхин шу цхьа хӀума ма яц, и чохь тӀехьа тӀулгаш хьакхарий, зударий, цхьа хӀума насярий, бераш. Худа, что вы хотите предложить этому миру, дебилы? Шу мацалла лийр ю кефираш дӀабовлахь. Шу Аллахе финансовый проблемаш хуьлу. Пайхамаро отстёгивать еш хилла шу Аллахана 20%. Представь, дайш? Трофей яц, до не бежан болу нах байа а байина. Церан зударий лайш дӀа а боьхкина, церан бераш, церан чохь елахь цхьа хӀума дӀа а яхьна. ХӀара Аллахе йолу, 20% юьстахйоккхуш хилла. Шу Аллаха вообще кхетий шу? Ахь дан а дина цхьа гӀуллакх дича, связехь вуй, хӀара хьай, ас хьуна дуьхьа диний, со хьуна, со хьара боху бохуш, цхьа вымышленный, хьайн коьрта чохь цхьа иза а вина, цунна хӀара со докъуш хилла шу пайхамар и а боху, шу дебилаш яц, тахана йолу шу дебилаш муха Ӏехо молланаш? Иштта нах Ӏехош, я по кайфу са дӀавахана вуй, ублюдок грёбаный. Ну, ас и аларна, шуна цхьа чувствош хила ца еза, суна и таг ублюдок ю, таг а яц вообще, мудак ю. Цо хӀокху дуьнен тӀехь самый дӀадойла долу хӀумаш лелийна, цо омерзительный, мерзкий хӀумаш лелийна, дӀайогӀана ю. Ахь соьга хӀун боху, ха? Хьайн дайшта буьйцуш хӀокхунах хьайна и ве боху герой. ДӀайовлиш, Делан даш дӀайовла, придуркаш. Тхо бийца къонахий боцуш-м дац тхо. Шу пайхамар маӀар кӀелара боьха лаьцна тхо варий дайши, и цунна достойно ма вац шу, маӀар йи, ас тхо сайн варий дай маӀар лур яцара-кх ас шу пайхамарах. Бехк ма билла, шара ублюдкаш юьйцуш, деха нислора. Халиф вистхир варс маршалла ду массаьрга. ХӀинца Египет. Египет Ӏарбойх хилла пачхьалкх яц. Допустим. Тахана Арабская Республика Египет. Арабская. Хотя цигахь местное население копаш кӀезиг балахь, арабских аьлла хила езаш яцара цуьнан название. ХӀунда аьлча цигахь копаш бу Ӏаш. Уьш цара лоруш бац, церан церковш лелха а лоьлхуьйту цара, юха а йо цара, хотя это местное население. Арабская Республика Египет. Сирия. Сирийская Арабская Республика. Сирияхь Ӏарбой Ӏийна меттиг яц. Сирияхь кхин къам Ӏийна. Тахана тоже Сирийская Арабская Республика. А кхин Саудовская Аравия, эца Африкехь Сахара ю, Сахара вайн хаьа, хӀун меттиг ю. Пустыня. Самая большая пустыня в мире. Цигахь йолу къе пачхьалкх, цара хӀун аьлла? Оха шуна маьждигаш дийр дара аьлла. Укхо, хьуна гӀо дан гӀерташ далахь, хьуна тхо вуьшта къе Ӏаш ду, гӀо дан гӀерташ далахь, гӀо деш, маьждигаш дан дохкуш аш. Представьте, маьждигаш, эс къоман гӀо дан гӀерташ бу уьш. Ахь цигахь мел берш бусулба баций, цига тӀемаш боьлхуш схьабоьлхуш хӀун дан гӀерташ бу? И преобладающий и маьждигаш дӀадина, шу тоьхна, и бусулбанех дӀа а делла, и цига карах и къаьмнаш местный вахьа а таӀдуьйтуш. Тахана Катар, Арабский Эмираташ, Кувейт, Саудовская Аравия, церан и нефть, газ йоьхкина ахча дацахь, и тахана динна параша йолччохь хир дара, дин дуй, у параши хир дара ша дин. Эца ехаш йолу пачхьалкхаш, мел ю меттигашкахь маьждигаш деш, и пропаганда ислам еш, хӀинца церан газ, нефть ца хилла яр дац. Дин вайн мичахь хир дара хууш, Нохчийчохь цхьа а маьждиг хир, кхечара а хир дацара. ХӀара молланаш хир бацара. Эдиш. Цундела хӀара нохчашна тӀехь хьоьгуш долу къа дан ас селхана а бара. Цхьа хьуьжарехь деша а доьший, цхьа хӀума яц. Ваьлча, шен дехьа хеннара стаге борш дерг салам луш хуьлий, Бусулбанех салам лой, боьршнах салам луш хуьлий бохуш, и псалмаш дийца хӀума сабар де. Вай нохчий боьрш ца хилла те хьалха? ХӀун, ледар нах хилла те? Вай маца дала долий и салам? Ала жуьгташа луш долу и салам. Иштта яьссуш кхуьу. Яхь йоцуш, боьрш йоцуш, яьссуш кхуьу. Хьуьжаршкахь кхиош еш царах цкъа нах хир ма яц. Нах хило кхиош ма яц, и цига Ӏамош берш, и Ӏарбой хӀун нах бу хьажа ма веза, бусулба нах ма бай уьш, уьш хӀун нах бу? Бусулба нах къонахой болуш, нохчий ледар болуш ма дац и. Нохчий, шена хаа деза и нохчий муьлха, и керста волу муха волу нохчий ву и ву. Шен гӀиллакх гӀуллакх долуш. И ледар стаг ву ала шен къоман цӀераш яц, кхоллар доккхун ду. Но суна цхьа хӀума хаьа, хӀара нах елла, со мелла гӀоле вуйла кхиа аса ву. ХӀунда аьлча и цара магош йолу методичка яц, цунца Ӏаш вац со. Ца Ӏарбаша язйина седьмой векехь методичка ю, цунца вехаш вац со. ХӀунда аьлча сайн кхетамца а вехаш. Мичча кхаьччи царел гӀоле вуй хиъ суна, хӀорш хӀокхеран къамел дича, хӀокхеран коьрта чохь хӀун ду го-кх вай. ГӀиллакх гӀуллакх, яхь-юьхь кхаьрна хӀун ю ца хаьа. ХӀунда аьлча методички цӀа хӀорша, Европехь хьан методичка чек ца йолу. Цара чек ца ялийта. ЦӀа хьан ма эцу мотт хьоькхуш а, чорпа дан шуьш лелар ву, мотт хьоькхуш лела хьо цӀахь дац. Лаьтта корта а бетташ болнаш ладу, ну хьо это таг ца хуьлу. Корта беттах лаьтта таг хуьлуш вац. Таг шен кхетамца яхь-юьхь йолуш, ойла еш волу таг, и ву таг. Они угрожали. Итто Тумсок цхьа вопрос задавать дучун, цхьа лицемерить ду эцу журналисто задавать деш, мел йолу агӀор украинский вара моьтту. Хьийза до цо мел йолу агӀор. Ну, гуш ву кхо пайда боцуш лелаш. И дин цӀандан гӀерташ, кӀайдан гӀерташ дац. А вукхо серьёзно вопрос, иштта гу хьуна, хӀара мел яьссуш йоккха цхьа маж ю Ӏажийна. И чоьш дан гӀерташ, хьалха пхи чо баринца, и чоьш дуккха хилийта гӀерташ, цо лелийна хӀумаш дуй. Цхьа нана хьалха хӀинца и, хӀунда аьлча кхо-биъ чо гуш бу. ХӀинца эцу мажаса цхьа таго гӀерташ, эцу мажехь шен паспорт дина, маж дац церан шен аьлла. Юха и тахана кхин нарастить дина, хӀума йина. Иштта и лицемерш хилла дац, и мажо лелош дуй. Маж, цунна да бош, мекх да бац бош, мекх лело дайш бац бош, и цхьа мажо цхьа таго бохуш дац, и лицемерш хилла, уьйлалла йолуш. Суна нохчи ца хета иштта. Нохчи ми ва вацара, хӀунда аьлча нохчи шен кхетам хуьлу. Ю Ӏажо ю кхара нах вайн юкъах баьржина къоман. ХӀара муха ву хеташ вац со нохчи къомо. ТӀаьхьа шу ца хилча, царна квартираш кхобуш ма бай, хӀара деш, мел медицина, нохчийчул гӀоле хьовсур бу цаьрга, нохчий очередь ялахь везар ву, и чекхвоккхур ву. ХӀара къурайшийн тӀаьхьенаш шу бохуш йолу хӀумаш хахканаш дуй. ХӀокхарна дуьйцуш ас, хӀокхарна ала дезаш хӀумаш ду хӀорш. ХӀокхарна шайна и догӀуш дуй хаьча, пускай привыкают, шаьш хахканаш дуй. ХӀара меже ваьрош буй, хӀара мел Турцехь хойшина пешош. Иш шай, шаьш шайх олий хаьча, сих-сих олуш шаьш хахканаш дуй, шайна хазийта дезаш ду кхара. Шу кхахканаш хӀунда ду? Къам доьхкина дела ду шу кхахканаш. Къоман дуьхьал долу дела. Эс къоман ца дохуш, шу цунна тӀехь даржо гӀерташ долу дела кхахканаш ду шу. Шуна и алар хӀума дац, иштта хӀума олуш бацара, но шуна и догӀу дела эр ду ас. Шуна йохуш йолу цӀе и къоман мосте. Дикаш йоцуш, беш бехкаш беш, къоман шу даиман лелла ду. Къоман интерес шу вообще цкъа учитывать деш шуна яц. И дин хьалха а даьккхина даиман. И дин хьалха а доккхий, къам кӀелдуллаш, къам хӀаллакдолаш. И гӀиллакхаш, гӀуллакхаш царна юкъе дӀадахар, кхахканаш ду шу натурально. Цундела шуна и хаийта, шуна дуй хаийташ, шайн иштта хьо кхахка ду олуш, шуна хьо, чтоб ты привыкал. Сих-сих олуш дац, иштта хьо хаийта дуй, хьо дуй. И къамелаш, шуна шуьга цхьаммо хӀума олуш ца, шаьш цхьа даккхий къамелаш, шаьш цхьа нах ю моьтту шу леладелла, шу нах ца хеташ, нах буй хаийта нохчо. Нохчи вуй цӀе, нохчи ву бохучу, шу нах ца хетий хаийта. Вукхарна хаьа цунна, цхьа быдло масса юй, церан цӀа мнение хуьлуш яц. У быдла никогда своего мнения нет. Цара-м шуна хӀума а. Но нохчи вуй до? Охьа таьӀна, оцу шен кхетам болуш, дог луш волу нохчи, цо шуьх кхахканаш олий хаа деза шуна. ЦӀена нохчичо шуьх кхахканаш эр ду, хӀунда аьлча шен махка безаш, шен хӀуманна дог луш волу стаг варий. Аша наха хьегна къа хӀаллакде аша. Эзаршкахь нах бала а белла ду, халкъ делла ду, хӀума дац аша тоьхна. ХӀара маьршо тхуна оьшуш яц оха. Цхьа дуьнен тӀехь до АллахӀ закон чекхдо. Аша мича даьккхи? Чекхдаккха мичахь ду? Цхьана хӀун вахо шена, хӀинца хӀума хила юха вай цӀа а яьккхина, юха Мила вара, Джамбулат, цуьнца хьалха иштта тхо чекхдаьккхира оха. Ба хӀинца шайн чекхдаьккха гӀерташ, куртегой бу-кх чекхдаьккха гӀерташ. Ну, шайн гӀуллакх чекхдаьккха гӀерташ, и нохчий тӀе а, шайн гӀуллакх чекхдаьккха. Ну, Дала мукъ лахь. ХӀара гӀазкхи Ӏедал дохарца цӀахь болу хӀара духовенство ю, гӀали юккъехь ю. ДӀакъовлаерзар ю иза дане. Финансирование дӀаер ю. Бусулбанех тахана Арави, Саудовская Аравия, Катарца финансировать деш дац цара. И бусулба дин мича хир дара хаьа вайна. Гуш ду-кх вай мича хир ду. Просто эцу газ, нефть хӀума хила церан. А хӀокхара АллахӀа ца до де, АллахӀа ца до шу. АллахӀа Магомедин ца дина гӀо. АллахӀа шен дехча. Магомедин ца делла цо хӀума, цунна хӀун делла, я доьзал белла цунна, хӀун елла цунна? Магомедин хӀума ца елла цо. Цхьа сом ца делла Магомедас. Магомедин АллахӀа. Цо елла а ца елла, ша тӀехьа а ваьлла. Ша шена и жоьлгаш ю цунна, аса меллиг нахега хьайоккхуш буьйлабелла яьлла бу-кх уьш. АллахӀа хӀума ала а ца елла, АллахӀа шен я ма яц цо хӀулур ю. АллахӀ тӀулг ма бу. АллахӀа ша ваийтина волу стагана хӀума яла а ца елла. ДогӀу цхьа маьрша къахьоьгуш Ӏаш болу нахегара хьаяккха еза-кх цуьнан. АллахӀа ла а ца лой, хӀума деш волчу стагана ца ло шуна АллахӀа. Дала лур ду къахьоьга, Дала къахьега боху. ХӀорш къа а ца хьоьгуш, АллахӀа ло шуна, шега дехчарна бохуш дуй. Завод, фабрика а ца еш, доьхуш Ӏийча, тӀелеташ, схьалеташ ца ло. Цундела Магомед АллахӀа яла а ца елла, догӀу къахьоьгуш болу нахана тӀелоьцуш церан бахамаш хьабаха беза-кх, ца лой гагина дуй. Иза яза-кх цуьнан, мичахь елла цунна? Представьте. Нехан хӀумаш хьайохуш яьлла ву-кх, наха къахьегна болу нехега хӀумаш хьаяха еза, дакъо караванчаш грабить деш ярташ, наха шайн хене долу вовшах къахьоьгуш хилла бахам бу, шен доьзална вовшах тоьхна. Эцу къомо, эцу юьрто. Иштта хьабаха, иштта делла стаг ву-кх и. Мичахь делла цунна? Ах, иза хӀокхара, цунна подмена еш АллахӀа вайн луш ду олий. Дера дац, аша хьабаьхкина бу-кх цхьа нехан бахам. А царна хӀун ду аса? Уьш адамаш дац, уьш адамаш ма дац бах. ХӀунда аьлча шайн лелош долу оправдать дан, уьш боьхамаш ма ю, уьш кафирш ю. А церан бахам а трофей ю. Мегаш ду церан зударий хьийзо, мега бахам хьабаккха, мега. ХӀунда аьлча трофей ма ю, и массо ма хӀо. Бехк дан дезаш ма дай ахь нехан хӀума. Хьайн боьхалла цӀанъян езаш ву. А АллахӀ эццахь дика ма ву, АллахӀ вайн делла, АллахӀ магийна вайна аьлла. Ва шуна АллахӀ яла мегар дац, неханиг хьа ца йоккхуьйтуш, шуьца цӀена нах хилча. Ца ло АллахӀ, хӀума ца ло шуна, яла меттигаш яц хӀокхара, туьйранаш дуьйцур ду. Магомедин ца елла, поэтому Магомед приходилось грабить. Видишь? Зударий бераш дохкуна, зударий бераш яхь ахча дора. Ӏад ца дитина цо, адам дуй духкуш, дуккха Ӏад дита мегар дац адам, бахам хьабаьхкича моне, уьш бала ца бале, цхьа жима бахам бита мегар ма бац. Мегар дац. Бахам полностью забирай, хӀунда Рабби хӀума хила йиш ма яц. И дополнительно бахам хьабохку, иза вухкуш ву-кх. Полностью расход воцуш ву-кх, и стаг вац. Адам лоруш дац бусулба динехь. Делан неӀалт хилар шуна, Делан неӀалт хилар шуна. Со Кёльнехь ву шуна. Вот, хӀара и важий бохучун дуй. Делан неӀалт хилар шуна. И кхана ца олучун неӀам хийла. И шайн ала ди, шен дайшна полный дӀайолу хӀума шу бохуш, ша тӀекхаьчча меттехь, и ца олуш болу орш яц нах. И нах зударий бераш дохка а духкуш, миллионашкахь нах байина болу нах бац, Делан неӀалт хилийла баккха цаьрца. И дин даржадо бохуш, и зулбас лелийна болу нахана Делан неӀалт хилийла шу. Шух и къобалдеш ю бохуш йолу хӀумаш яц. Нохчий бу и хӀумаш, и къобалдеш, и боьхалла дуй, и Магомеда. Шуна Делан неӀалт хилийла. Аша и къобалде ма ца бахий, нах хила бах. Хьо къобалдеш вуй, хьуна Делан неӀалт хилийла бах, хьо стаг воцу, хьо боьхалла къобалдеш ву. Хьо сан къома ву бохуш, ахь тара къам даха ца дуьту дела. Делан неӀалт хилийла шу. Со-м нохчи ву, аша хӀуъа дийцчи. Но шу хӀун ю, гуш ю вай? Ветеран, АллахӀо делла верг вайна гуш ву. Кремль чохь Ӏаш волу болгарки царний хьаккхана под ноль ши маӀа дӀа а яьккхина волу АллахӀ ву луш. Вайна хаьа, вай мила вийца, хӀун дуьйца. И ву церан АллахӀ. Хетий? Луш верг ву церан АллахӀ. Ца луш верг вац АллахӀ. Ас Магомедин ца елла-кх АллахӀ. Представьте, Магомедин, цунна уллехь асхьабаш дукха безна нахана, цхьа хӀума ца елла-кх цо. ДогӀу къахьоьгуш болу нах бац, церан хьайохуш даьлла, представьте. АллахӀ луш хиллехь, царна лелор ма дац. Аккха лело там бара, боьхамаш бан лиъш. Оцу тӀехь гуш ду-кх вайн, АллахӀ хӀумма ца лой. ХӀокхара АллахӀ елла вай церан хӀума яц вай, трофей ма ю, АллахӀ иштта хьайоккхий, хӀара нохчо дуьйцуш ма хеза суна. И трофей а бохуш, Аллахьа луш ю и трофей. Вай Аллахьа иштта хьайоккхуьйтуш бен хӀума къобалдеш ван вац. Цхьа нехан хӀумаш хьайохуш, хьайохуш, и шайн оправдание лоьху. Хьо нормально пачхьалкхе хьо чу вулур ма ву. Хьо нехан тема ма тӀе ваьлча, нормально пачхьалкхехь чу ма вулу, но хьуна Аллахьа и къобалдо. ХӀунда аьлча шу методичка ю до, Коран хӀума яздина, шу методичка ца Ӏарбаша аха яздина, методичка ма ю. Шу по методичке Ӏаш ду. ХӀетте? Арабская методичка. Дуьненна яц шу, нохчашна яц, цхьанне яц, велахь дуьне по этой методичке Ӏийр ду. Представьте, цхьа Ӏарбаша яздина, 7 векехь методичка, 21 веке адам муха Ӏийр ду пачхьалкхаш. Вуно гена яьлла ехаш йолу пачхьалкхаш дац. Цхьа акха законашца, и хӀума къобалдеш волу тахана вай нах хьийзош бухкуш, лулахош тӀелеташ, къаьмнаш тӀемаш беш, наложницаш беш вай дӀалелар дарий? Методичка ма ю арабский. Цхьа закон ма дац. Законом шен цхьа порядок ма а там. Разбой, грабёж, насилие, педофилия. Ас бахьара, хӀара къам бехдеш, хӀара тӀа гезарий вайн, хӀара ала дезаш ду, кхаьпнаш ду шу, чтобы ваш слух привыкал. Сих-сих олуш долуш, хьо кхаьпна дуй хаьа? Витара, ламаз карахь хилчарна ма мега, ламаз эцна дой, тӀаккха уже мегаш святой хуьлий. Цундела хӀара Германи хьавениг бусулба бу бохуш вай, хӀорш гӀазкхий цхьаьна бетта цо. ХӀорш цхьатерра кафирш буй, мунафикъаш. Шен къам масийтта бӀе дийнахь хӀаллакбина болу гӀазкхий буй. Уьш хӀумма а ца дина болу, ша тӀе а лаьцна, ша кхобуш волу, царах бетташ, ша да того, хӀума къастало хууш нах бац уьш, хӀунда аьлча эца методичка ю цо нах йолчуьра кхетам дӀабоккху. Цундела вайша по методичке Ӏаш вац вай, хьан кхетам хуьлу, хьо нохчи ву, хӀунда аьлча хьо кхаьчча-кхаьчча хьайх лелочуьра жоп дала дезаш ву. Доцахь методичкан тӀехь яздинера бохуш лелар вац со. ХӀетте, хьан ваьлла эр ду соь. И хӀун ду ахь лелорг? О, тӀе ма лаьцнера хьо. Хьо цхьа а меметташ, хьо тӀелаьцна хьо кхаъ цхьа газ хилла, неблагодарный, аьхка ас хӀун эр ду? Аха, Аллахас иштта аьллера, соь эр ду, сан эр ма дац ахь немцашка. Хьо сразу адвокат тодур ву, адвокат жуьгти ву. Иштта кхаьпнаш ма ду шу, аша хӀара сан къам мел пайда боцуш даьккхина. Это, хьала, история ма йоьшу, иштта нохчийн юкъехь валар бах, и мотт бетташ болу нах. Даши ахча лора бах цунна. ХӀетте, ахь и продвигать вара цунна, сом-ком вовшах кхета. Цо болх дика мел бо, нохчаш мича Ӏаш бу, набег маца гӀерташ бу, тӀелата маца гӀерташ бу, мел дӀадуьйцу цо. Конечно, дика, ахь хӀара тешаме ву ваьлла, цара продвигать вара, цунна доьзал тӀе а узу. Ахь эцца под защитой крепостных пушек селиться до бара цара потихоньку. Иштта разрастаться деш хилла. ХӀара кхаьпнаш уьш гуш ма ду вайна, хӀокхара а бахь. Хьо цхьамма олуш ца хилча, хьуна хьо таг ву моьттий? Тахана нах олуш берш кӀезиг бу, ницкъ бац. Но олуш берш кӀезиг балахь, хаалаш шу кхаьпнаш ду шуна ца алах. Дош ма ду шу кхаьпнаш шуна, шаьш ша ма хаьа. Хьо цхьамма дуй хаийта, намекать дан дезаш ма ду, хьо кхаьпна ду хьуна аьлла, хьуна гой хьуна. Хьо гӀиллакх гӀуллакх дац соьгахь, нохчий цхьа а ма дац соьгахь, олуш долчу хьуна хьо цхьаъ ву, со нохчи ву, бусулба хьан вац со. Бусулбаллий, нохчалла цхьаьна ма детталаш, ца доху шуна. Бусулба динехь до шу, валан тӀехь до нохчий хӀумаш дац шуна. Шу кхаьпнал дуй, вот. Иза ву-кх со Кёльнехь ву шуна, ас хьалха аьлла масийттаза. Цхьа даха, цхьа кхаьпна догӀур ду-кх кхуза. Ветеран, цӀена нохчо вуй, ша нохчо хеташ. Массо а агӀор нохчи хӀума, даже и нохчи вацахь а, нохчи хӀума тӀелаьцна волу саг вуй, нохчи хилла, нохчих тарвала гӀерташ верг вуй, цуьнан абсолютно адекватное мышление хила еза. Интуици хила еза, бакъдерг мичахь ду, бакъдерг мичахь дац. Интуици нохчашна вообще по жизни вай нохчаши, вай цӀийцани, вай кийрахь ю и интуици. Интуици йоцуш берш, уьш дукха бу. Уьш дукха баьржина вайна юкъахь. Интуици йоцуш берш, йолу пурганах тешаш бу, любой пурга. Иза вековой дара, иза царна билла бехк а бац, слабакишна дуй, 7 века хьаваьхча долу. Элементарно, кхана, царна 10 сагам ву, оцу лаьттан бухара цхьа боьха шайтӀа хьала а даьлла, дуьхьал дӀа а яхана, Кремль йохийна аьлча, тешана болуш, тешар болуш, хӀума шу интуитивно теша йиш яц и санна долу хӀуманашах. Иштта хи ду вай. Настоящий, адекватный бохуш болу. Не то, что нохчи бу ас. Кхидолчу къам юкъахь хир бу уьш. Интуици йолуш, адекватный. Адекватный боцуш дукха бу. Любой пурганах тешар болуш бу. Кхана дийнахь буса а вахойшан пропагандано. ХӀара хӀинца, хӀара хӀокхара вуьйцуш волу пайхамар, важа, хӀокхеран нага, хӀокхеран Христос. Соц йоги туфта яр. Оказывается, хӀинца оха хьаэхкан археологаш къехде аьлла дуьхьа пропаганда дӀайоллой, мусульманский хуьлий, христианский хуьлий. Цунах тешар ма бу уьш. И бохург интуици боху хӀума ду, интуици бохург хьуна аьшпаш хьабуьйту, любой аьшпашах теша мегар дац. И с самого начала сацийна яра, кхерум ду вай, с самого начала сацийна яра, аккха хила хир дара. ХӀинца ас и сих-сих олий цхьа гажи, я лер кумтуя йолу. Лакхвош первый день. ХӀокхара дуьйцу хӀинца и мел беш бу уьмаш дуьйцу. Беш йокхун дӀахецна. Пайхамар хьеха меш хилла. Маж ю дӀахецна. Меш цхьа вообще хьирчан баш хиларча. Ӏарбой коч ю кхунна тӀехь. Пайхамар коч йиллина цхьа еха коч яц. Голаш йолу вахь зударий коч. ТӀаккха цо турси лелош ца хилла, турси лело мегаш дац бах. Ну, короче, сан дӀаелла дӀайоьдуш ю-кх. Цхьа ворхӀ бахӀ ю-кх хӀара цхьа газа. Но я вижу, что иштта дӀадоьдуш, нохчаш даьржаш ду. Турси лелош ца хилла, хӀун ду, цхьа Ӏарбой коч чоьхьа, нохчий вай мича доьлхуш ду? Вай уже кӀорда дина, деллахь, уже, я вижу, что это бетта хӀума тоьхна. Уже терпение дӀа ма ю. Дийнах буса Витра, хьан жоьпан дош далита, мича доьдуш ду хаьттар кхахь, Витра. Ӏарбой барде лаьцна Аллахе, цу чу доьдуш ду-кх, 1000 чобаллаца кӀентий, 72 жеро йолчу, ветташ деза. Буйтом, буйтом хӀума яцара эс, лерх тӀара ту оллок бар. Ну, где-то кхуза. Ну, уже дӀаволлуш, саца ас дан, нан уже тӀе ваьккхича, амма ца вай, тхай лам чохь яли, хьуьнан юкъа дара тхо, лам чохь чу. Ва эц масса хезаш яли, дан, нан. Шу леллан уже тӀе ваьлча. Ну, гуш ду-кх хьайн къоман тӀе, хӀара кхаьпнаш дац. Абу Дуджан, Абу ЖаӀфар, цӀе хверш шу вар шеринца. Ах кхин цхьа дурак ю, тхан юьртара иза. ХӀара до адамаш и дош долу церниг вар. Аккха хӀара, ас мел кунтуьйхьна гинца цӀе хверш шу вар. Но ши цӀе юкъо хаьржина, эцаьшара, важа шен йиш я гукхун дӀалуш юкъо. Абу ЖаӀфар, Абу Дуджан, иштта и произносить, и цхьа хезаш муха хила хьоьжуш ю Абу ЖаӀфар, Абу Дуджан, Абу ЖаӀфар, аккха Абу ЖаӀфар йити кхин шена. А важа шолгӀаниг хӀокхо хьаелларг дац, шен харш вац. Элха мел вега воьла Абу Дуджан, Абу Дуджан, и мел до бераш доьла цигахь деш. Уьш нормально бераш ду, ну, кхара обалванить деш. Уьш нормально бераш ду, къа дуй, нохчий бераш ма дарш. Уьш иштта хир ма дацара, хӀара вайн тӀехь егго. Боьла мел вега цара лелош долу ма, Абу Дуджан, Абу ЖаӀфар, Аллах субах хайрун. ХӀу Аллах, хьуна мичара хьоьга къа, ах, царах боьла Аллах субах хайрун бохуш, масса прикалываться, Аллах субах хайрун бохуш, хӀокху хӀара вукху Аллах субах. Иштта юн пайда боцуш даьхкина. Пайхамар еха коч лелийна, чохь турси ца хилла цунна. Ва цхьанне операци йоан хӀума яц цара, цхьа хӀума яц, ямшу, и болтат яц. Мол кхайкхар яц, къуьйсуш цигахь, мол кхайкхар деза ду бохуш. Хьо жихӀаде, хьо ву бохуш, хьо араваьлла, цхьа хӀума не, а и ца ду. Мол кхайкхари цхьа цумаш ойхьазуьйлуш. Къуьйсуш. Вас ба, мол ахь кхечун кхайкхийша, вукхунга а баккхийтахьа, ялсма. Мол кхайкха цхьанехь километр ялсмане дӀавур, и цхьа юмаш ю, чар хӀара дебилаш ду, суна сайн нохчий юкъе хӀара хӀумаш яржа новкъа ду. Ош сахьан доьшуш яц, ош сразу Египте цара хӀинца вай цӀахь, иш дӀайийлани вай цӀахь. ХӀара кхаьпнаш ду кхиош. Ма хилийш кхаьпнаш. Нохчий хилийш. Ма хилахь кхаьпна, ма хилахь, вахьа теша. Нохчий хилахь, хьайн гӀиллакх гӀуллакх ду. Хьоьга нохчий гӀиллакх гӀуллакх дац. Хьо нохчий ма вац, хьуна лела хуур дац нана юкъехь. Хьо до арабский методичканца лела вал нана юкъехь. Хьалха цхьа 50 лет, хьалха цхьа таг ваьзна хала волуш тӀе а ван, хьо таг вац хьуна аьлча, хьуна бетта хӀума тур яра. ХӀунда вац? Цхьа хоттур хӀун ву? Ӏумар са таг вац аьлла кхалхо. Ва сабаре, хьо мила ву, мукъане таг ву вац баха. Ӏумар мила ву, хьо мила ву аьлла, дуй, нах сацор вара. ХӀара кхаьпнаш даьржина вайн, хӀара ала деза, хьо кхаьпнаш ву, кхаьпнаш ду, хӀунда аьлча, чтоб слух их привыкал. Хаза хӀумаш дац, товш хӀума дац, но эца кхаьпнаш хаийта дезаш ду, пускай привыкает, шаьш кхаьпнаш дуй. А хаза дийцар хӀуш, а хаза дош аьлча, кхаьпнаш эр ду. Са кийрах коьртачохь кхаьпнаш долу дуккха, хӀара къоман тӀехь лелош де гуш ду вай. Ветеран, кхин а цхьа хӀума хӀун ду хаьий хьуна? ХӀокхеран сходнякаш яц, сходнякаш, гӀо ас хьуна, хӀорш хьагулбелла тӀам. Тезар даь хуьлу уьш, важа хуьлу уьш, шайн массо хӀума, и процедура чекхъяьлчул тӀаьхьа, вахойшина, цара обсуждать деш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Ӏарбиший цхьана хенахь хилла болу турпалш буй, цара буьйцуш болу турпалш, тем более яцара, вайна хаьара уьш хӀун турпалш. Нохчийн турпалш ца буьйцу цара, кхечу къоман турпалш ца буьйцу, церан уьш буьйцу цара, оцо хӀун яха динарг дуй хьуна, хӀун яха дина дӀа а вахана дуй хьуна, 30 саг дуй хьуна, тӀаьхьа а тесна дуй хьуна, цхьа 5000 дуй хьуна, хӀорш муьлш бу хӀорш. крестоносцаш байиний, цигахь хӀун аьлла динчохь кхин цхьа тӀом биний, цигахь дон 15 бен, 10 бен воццушехь, цара целый эскар дайиний бохуша, церан туьйранаш а дуьйцуша, церан шайца хӀокху гӀазкхаша шайн геройш муха бина, Илья Муромец хуьлу и легендарный, Поповичи, Маповичи, хӀокхеран, юьйцуш массо а аьшпаш хӀума буьйцу. Оцеран аьшпаша тӀе а лаьцна, уьш баккхий а беш, шайн вахойшинца хаднехкахь, и дуьйцуш Ӏаш бу. Цхьаммо а ца буьйцу обарг Зелимха лелийнарг, цхьаммо а ца буьйцу Бийболат, цо лелийнарг, цхьаммо а ца дуьйцу вай къонаш, вай хӀокху гӀазкхийн Ӏедална дуьхьал хӀиттина, хӀокху гӀазкхашна дуьхьал хӀиттина, тӀом беш белла болу къонахой, вай къоман турпалхой, даже хӀокху тӀаьхьара тӀам тӀехь дӀабаьлла болу кӀентий ца буьйцу, а уьш ша буьйцу, кхетий хьо, уьш буьйцу, уже массо а хан уьш сказочный персонаж ю уьш, уже массарна хаьа, Илья Муромец мила ву хаьа, хӀокхеран дон Абу-Бакр мила ву хаьа, но уьш буьйцу, кхетий хьо, ох, уьш ма боккха а беш, а шаьш ша автоматически нохчий принижать беш. Уьш лакха а боккхуш, а вай къам а, вай турпалхой, массо а ду иза как там десятой степени задний, дӀо бухахь ду иза, там, холцана погребе боккхуш бу. А хӀокхеран турпалша, цара шаьш шайн, хӀокху гӀазкхаша шайн муха дӀаязбина геройш? ДӀо Матросов хуьлу, кхин хуьлу, я массо а стопроцентный аьшпаш бу тахана гуш волуш ду, гуш волуш ду, оцу украинцаша гуш бохуш бу. Иштта церан ма бу, уьш массо а сказочный персонаж, абсолютно сказочный. Уьш вовшахкхеттачу хенахь, цаьрга ладоьгӀча, оцу чохь Ӏа ца луш ара волу со, кхетий хьо, цара вуьйцуш волу. И дӀо седьмой, восьмой, девятый векахь хилла йолу церан тӀемаш, цара захватить дина долу хӀуманаш, вай, уьш ца буьйцуш, кхин хӀума дац шу дийца суна, вахойшна. Одно и то же, одно и то же. Одно. А массо а дуьйцург, уьш возвеличивать беш бу, ца хуьлу уьш лекха бохуш бу, уьш лекха бу. Вай тӀана царна тӀекхаьчча, вайн кхин а цхьа эзар шо даьлча, вайн царна улле а нислур дац. Мы низшее сословие. Кхетий хьо? Заранее, заранее. Уьш муьлш бу? Уьш адепташ бу. ХӀокхеран адепташ бу. ХӀокху нах, хӀокху нехан. Иштта ситуация ю. Шаьш болчохь бита беза, дукха дуьйна дӀа дуьйцуш ду. Уьш болчохь бита беза, церан тупарш ца оьшу царна, вай шайн тоьаш бу, вай турпалш. Цхьа Магомед, АллахӀ гӀо дийр дац цунна, иза Украина тоьлур ю. Россия союзникаш бац, Россия йоьхча, шайн проблемаш Путин даржехь хир вац, Россия эшча. Кадыров шен ойла ю, Украина юй, цо шайна дуьхьал лелийна преступлениеш юй. А Межиев преступник ма ву, джихад ду бохуш, нах тӀем дӀахьежийна стаг ву. ХӀара нах тӀе а озор бу. Межиев ваьр, Шахидов ваьр, хӀара нах буй до тӀем дӀахьежош, джихад ду хӀара. Цигахь грабить деш, хӀума лелийна болу нах тӀе а озор бу нохчий. Хир дац шун моьттиг дуй. Аса хӀара шу хӀара дин, хӀара хир дац шун, аса лелийнарг дуй. Шу бусулба нах ду шун. Аккха бусулба Турцехь хойшера шу цхьатера бусулба нах ма ду шу. Шу шиза важа бах, шу бусулба нах ду, шу до цхьа вовшийн дӀасаидарх, вовшийн къестарх, шу вовшийн барт ца ларх, шу цхьа бусулба нах ду. ХӀетий шу вовшийн ца дезарх? ХӀетий шу цхьа нах ду? Цхьа методичка ю шу, хӀетий шу? Цундела спрос хир ю шуна. Международный трибунал хир ю шуна. Украинчун динарг ду, царна тӀе дуьне пачхьалкхаш тӀехӀуттур ма ю. Тахана тӀехӀоьттина. Эш тем более хӀуттур ю. Тахана нейтральный беш тӀехӀуьттур бу. ХӀунда аьлча кегор ду, мел ду, гойтур ду. Подсудимыш хьабан скамейкаш тӀехь лелийна долуш хьадуьйцур ду, на скамейке подсудимых. ХӀетий шу? Шуна мича, шуна цӀера шу собарш, ОМОНаш, сом ца делча, цӀа бу, оьшуче баьлча уьш бовдур бу. Шу накъостий хир бац шуна, оха чохь шу хойшина Ӏаш ма дай. Дийнах, шина дийнах, шарахь, пхи шарахь, 10 шарахь ду нах хьийза беш, харцо лелаш. Но цхьа хан яц шуна жоп дала дезаш, хӀетий шу жоп дала дезар. Шу таханлера дийнах теш Ӏаш ду, аша цӀахь вуш аьлла, со кханалера дийнах сатесса Ӏаш ву. ХӀунда аьлча шу хӀара харцо сацо еза, шу маца сацийна дуй, шуьгара спрос ю. КхидӀа шу хӀара хӀума ца леладайта, шу мел ду, шу дин, аша шу служба, шу спецслужба, бохь муха бора, молланаш мел шу курировать муха дора, ахчанаш выделять мел дора, шуна маьждигаш муха дӀадоьллуш дара, чохь беш бара, хӀун нах бара, хӀара гой шуна, хӀара нах бара шуна, хӀара бусулба нах. ХӀара дин даржош хӀорш бара шуна. ХӀокху наха лелош ду шуна хӀара дин даиман бохуш дац уьш. Гучу бохий? Сабар де, нохчи юкъе хӀара боьхалла кхин мегар дац шуна. ХӀокхо таг нохчи волчу дӀаваккха шуна гӀиллакх кхайкхадой. Всё, иштта сацо дезаш ду. Суьйли махка дӀаво, суьйли махка дин хир ду шуна. Цига дӀаву, Нохчийчу вала леладойту. Хьан суьйли мах мухаджир хили, да, вай цига ваха, шуьшти суьйли дара. Давай, цига дӀаву. Всё. Нормально дӀалиссур ду, Дала мукъалахь. ХӀокху меттара даиман хӀара Аллах кхаьг нах хьийза бойтуш, дечкъа йойтуш, грабить дойтуш, Аллах иштта дира. Ва керстанах иштта Ӏаш ма бац, нах къахьоьгуш ма бу. А хӀокхе хьа а йой, газа церан чоьта тӀе вахху. ХӀунда аьлча грабить дан, хӀума дан хӀара кхузахь шега лелар доций хаьа кхунга, хӀокху чу гӀуллур ма вай. Ну, хӀокхунна кхин цхьа хӀума кара ду. Воккха ца беш, иза церан яа юуш, мала а молуш, Ӏад тӀаккха. Уьш кафирш бай бохуш дац. Хьо мила ву те газа? Уьш кафирш бара. Хьо яккхий хӀума хӀокхаьчна стаг вац, тӀаккха кхин агӀо лохкхахь, уггар ледара агӀо. Иза церан яа юуш, ваккха йоькхуш иштта, хабарш юьйцуш, вовшийн, ши бусул вежарий боху, и вовшийн дӀасаккхий хьуьйцуш, и цхьа хӀумаш яц, и Telegram чухула, YouTube чухула, и цхьа, и хӀуй, нашидаш, иштта, и туьйранаш кхоьчуш, дийлаш юккъуш ю. Яхь, яхь ю, я, яц хӀунда аьлча, яхь, яхь йолу нохчи иштта цӀа хилла а вац. Яхь, яхь йолу нохчи кхечу кепара хуьлуш ву шуна. А шу цхьа ю бохуш йолу, уггар цхьа отход яц нохчи юкъехь яьлла йолу, и юккъуш ю. Виталий, тахана оцу Нохчийчохь даржехь бен бу бохуш лелаш берш бац, до лакхахь волчунна тӀе дӀаволавелла, вплоть до жима районный, хӀу олу цунах, глава хуьлу и, мила хуьлу и, кхузахь аким олу цунах, глава ву-кх иза, районный президент эр ду-кх вай цунах. Уьш массо а дууш мош Ӏаш бу. Эс меттехь Ӏаш, цхьана меттехь наб ца еш Ӏаш, ФСБ ю. Массо а хӀума дӀаяздеш Ӏаш бу. Тахана и тенденци бохуш долу хӀума, направление развития бохуш хӀума ду, и хьажалахь, оцу Россия йолу ситуаци дика хьоьжуш Ӏаш ву со, церан мел чухош бас ду и хьалочуш. Судья Верховного суда, судья Московского суда, судья Адыгеи, судья хӀун аьлла динарг, судьяш боцург, губернатор, бывший губернатор, массо а трясти деш бу, тӀетаьӀӀана шайкайш хьадоккхуш бу, тӀетаьӀӀана. Добровольно дӀадала ца лаьа царна, добровольно дӀа ца делча, озина хьадоккху, девятый этаж шера чукхуссу генерал валахь, генералан деда валахь. Ситуация тхо спираль санна жёстко дӀайоьдуш ю. ТӀаккха дуьхьал Кадыров волчу кхочур бац моьттий хьуна уьш? Дера кхочур бу. Я хьо, я со а царна тӀекхочуш тар вац хьуна царна. Массо а трясти бийр бу хьуна цара, оцу киснара вахь тосуьйтур ду цара. Уже вахь тосуьйтуш бу, вахь тосуьйтуш бу. ТӀаьххьара оцарна тӀекхочур бу. ХӀора дийнахь ю, хӀора дийнахь зет-блогерш бу хьалкхуьйсуш, чукхуьйсуш, чукхуьйсуш, чукхуьйсуш. Информация ю. Кадырове кӀанте 17 лет всего лишь, он того, того, куратор, того, куратор, того, того, куратор. Часы общей сложности общих часов у него на 250 миллион доллар бу. И боху ду, уже болабелла. Ши пат бийр бу, ши пат бар совнаха, ши ког. Дуй, ласпин, ласпин оцу, до, цхьа кегий долчу хенахь, цхьа беспредельный цхьа момент шулах дона, хьала ой, киснар тухи, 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 киснар мелочь, советский копейкаш чу йожийча. И копейкаш чу йожийтар ю. Вай тӀекхочур дац. ЧӀирш йолу болу кӀентий тӀекхочур бац. Шаьш вахь бошур бу. Дуккханца йицан. Тучи сгущаются, потихоньку тӀебоьдуш бу, хӀунда аьлча ахча дац, ахча тоьуш дац. Ахча долчаьргара хьадоккхуш бу. А долуш берш лечкъинчарна дӀадала ца лаьа, шайниг ду ма моьттий царна, хӀунда аьлча Путина добро делла оцу цкъа шарахь. Шайн луъург хьаде, шайн нах сацабе, чтоб не вякали. Выбораш хьае тхуна. А хӀинца ситуаци хийцалуш ю. Ахча катастрофически тоьуш дац. Цундела трясти беш бу. Вайчунна тӀе кхочур бу. Вайчунна тӀе аьлча, шайчунна тӀе кхочур бу. Вытрясти а дийр ду цуьнгара, цуьнан кӀентера, цуьнан лордера, мила ву иза важа, и чёрт, депутат Госдумы верг. Оцуьнгара, оцуьнгара хьадоккхур ду. Озин, хьадаккха ца лиъча, меллаша таӀийна шайн ФСБ туьрми чу а виллина, мийраз биттина, биттина, вахь туьйлуьйтур ду цаьрга. И, скорее всего, цхьаберш дӀа а бошур бу. Полностью. ДӀабашар бу, ас не то что мешаш дона, корта дӀабошур бу. Иза, ас боху дона аьлча, иза охуш ду, царна тӀекхаьчча ду, иза уже царна хаа а хаьа. ХӀунда аьлча, вайна чул дика ма хаьа царна ситуаци. шайн бандитский группировка юкъахь ситуация дика ма ю царна. Мо суна хийцалуш ду, паханный керара дӀайоьдуш ю ситуация, церан главный паханный, церан Аллах вуй цара вуьйцуш волу, кремлевский Аллах. Уже мало что зависит, и ша ма вац, и цунна хьекъал долуш вац, и мозгиш яц цунна, чтобы управлять таким государством. Скорее всего, цхьа общак ю цигахь, хӀара-м цхьа, цо дуьйцуш долу къамел телесуфлёр ца хилча, ши дош гӀовс ца тухуш ма вуц. Оцеран главный президент всего мира бохуш волу хӀара чёрт. Вайнагам, вайнаг ву бохуш волу, вайнагам буьйцур вац аса, иза вообще ограниченный тип вара. Трясти бийр бу, тряска хьан тӀе кхочуш лаьтташ ю, цундела векат деш вац, цун вац. По Москве беспредел лелош белчарна, оцу шин кога юкъехь йолу дуьхьана, ши шарик прижать йина, ситуация хийцалуш ю, царна и дика хаьа. Цундела кхечу агӀор берза гӀуртар бу уьш, оцеран агӀор, гӀазкхиш агӀор цара уьш битахьа, церан йолу дуьхьана, церан крыша церан дӀаялахьа, царна хиндерг вайна ма хаьа иза. Вай лично, хьай, сай ветеран, я чохь болчеран лично чӀираш яцахьа, дӀакхуьйсуш а дуьхьана, цхьа эзар, ши эзар семья хир ма ю чӀираш йолуш. Дуй? 2000, масалан, иштта цхьа уггар, цхьа, хӀо цунах, самый низкий уровень хьалоцу. 500 семья хилийта, 5000 семья хилийта, хир ма ю уьш. Но цара кхочуштар бац аьлла хета суна, но цара шаьш дӀабошур бу уьш. ХӀокхарна дӀадала луур дац? Вайна накъостий международное сообщество. Украина. Кхин хӀума ца хилча, Украина, йо, кхин лелийна харцонаш. Тахана дӀахьежош цига цхьа нах буй. Россия тӀехь вовшах бетташ Нохчийчуьра хьежош дуй. Цхьа цигара тӀехь царел чуьра бевлла, кхин вовшах бетташ усердствовать деш дуй. Ветеран, вай къам шайх дӀатардеш, хӀун олу цунах, оцу боьхалла юкъа чу туьттуш ма ду цара, дуй? Шайн боьхалла юй, шаьш боьха леларна тӀе долу къам тӀе тоттуш. Замазывать деш ма бу уьш. Замазывать деш ма бу уьш. Вайшимма тохара ма дийцара, вовшан юкъахь вай дуьйцучу хенахь, хӀинца оцу, цу структураш юй, вай нохчашкара структураш юкъахь, берригаш отъявленный ублюдкаш ма яц. Цигахь нормальный кӀентий ма бу. И кӀентиша шайх дӀатарбан гӀерташ, замазать дан гӀерташ ма бу уьш. Цигахь шорта кӀентий ма бу. ДӀакхуьйсу 50-60 процент дуьхьана, тахана а дуьхьана, раз аьлла сехьа бер болуш кӀентий ма бу цу юкъахь. И потому что там уьш дӀа а бахана, шайн по жизни шаьш цхьа падлаш хила бахана ма бац уьш цига, вайна ма хаьара. Ситуация кеста хийцалур ю аьлла хета суна, уже аса и дохуш ду, вайна просто ца го, хӀун олу цунах, цхьа подводное течение бохуш хӀума ма дуй цӀе, течение чӀогӀа ю, йолаелла. Жёстко йолаелла, и политика партий хийцалуш ю церан цу чохь, оцу Кремлехь. ХӀунда аьлча тупиковый, цхьа патовый ситуация кхаьчна уьш, цхьа а хӀума чекхдолуш дац церан, массо а хӀуманна оцу агӀор. Трамп братан бохуш бара уьш, оцу агӀор Си братан бохуш бара уьш. Сийна хӀорш хӀума а ца хета. Оцу ладугӀуш Ӏийна со цхьа накъосташца. Сийна хӀорш мила хета хаьий хьуна? ХӀара Российский Федераций, Казахстанный, это бывший улус Джучи. Китай, улус Кхубидей. Важа йолу Ази, дехьа йолу Ази, Туркменистан, Таджикистан, Туркмени, Таджикистани, Киргизи, узбекши. ВиълагӀчу кӀентий улус ю. Закавкази, Ирани, доьалгӀачу кӀентий улус ю. Иза абсолютно, иза цхьа геополитический хӀуманаш ду цара, дуй? Уьш цигахь къовсуш бу. ХӀара хӀорша цхьана уже Европехь бац, хӀара гӀазкхий боху, дуй? Цхьа тупикехь бу уьш. Оцарна а нах ца хета, Китайна а хӀорш нах ца хета. Европа хӀорш тӀеийзбина, хӀуъа дина, хӀара массанхьа G20, G8, со ворхӀе да а хӀорш лелаш, лелавина хӀара ублюдок хӀокхе, кремлевский хӀара дебил. ХӀокху хӀара ца кхетта. Хотели оторвать от этой Азии, не получилось. ХӀокхунна хӀинца хӀокху жучи, хӀокху, хӀун олу цунах, хӀокхера китайский Улус юкъе вагӀат, а украинец ца лаьа хӀокхара царна улус юкъахь хила. ХӀорш фактически, ну, хӀокхара Иван Третий тӀера дӀаволавелла. Массо а дуьхьал, окхара кипчакаш, родственникаш ма бу уьш. ХӀорш монголаш, татар-монголаш, уьш абсолютно татар-монголаш бац уьш, уьш конкретно тюркаш бу уьш. Тюркаш бу уьш, потомки кипчаков. Уьш по жизни цу хенахь Ӏийна бу. ХӀинца бывший территория Советский Союзехь вай массо а къаьмнаш гӀазкхи мотт хаарх дуй, имперский язык бара иза, цигахь понятно это. Цхьана хенахьа тюркский мотт бийцина ю церан территория России, оцу Украине кхаччалц. Язык международного общения хилла бу тюркский. Уьш, церан и тронна постоянно от ордынцев йисина ю, хьаоьхуш ю. ХӀинца цигахь долу къамел церан цхьа йоккха геополитика ю цигахь йоьдуш. ХӀорш дуьхьал цхьаберш европец хила лууш бу, цхьаберш аьлча, Китайра берш, хӀорш шайн улус юкъе хьататта гӀерташ бу. Иштта ситуация ю цигахь. Оцу юкъахьа вайца бала болуш цхьа саг вац. Я вай нохчашца, я Северный Кавказца. Цара юьйцург Закавказье ю, до Ирана. Цара юьйцург хӀокху метте хӀара Средняя Азия, вплоть до Киргизии, до китайской границы. ХӀара территорияш ю церан. Къуьйсуш, оцу гӀазкхашца къуьйсуш, сфера влияния. Оцу юкъе Украина нисъелла. Украинехьа и массо а интерес церан схлестнуться дина ду. Китайцаш балдеттеш бу Трампом, цигахь цхьа интересная ситуация ю. Оцу Путинца цхьаьна къамел дийцинчу хенахьа, вплоть до того, Трампе корниша, да шотландец ву боху, ненан агӀо немцо ву боху, и Трамп, и дурачок. Шотландцаша в корне шаьш скифаш бу боху хьадийцарехь, дуй? Там такие вот цхьа глубинный хӀуманаш ду цигахь. Иштта ойла йича. Цундела Россияс йолу положение иштта атта юхур ю аьлла ца хета суна церан хӀинца из-за Украины. Китайцаш дӀабаьрзахьара положение талхар яра. ХӀинца в данный момент хьахетарехь где-то процентов 70 и военный, ца военный, финансовый, массо а агӀор гӀо деш берш конкретно Китай ю боху. Северный Кореяс цигахь поставлять дина йолу царна и эцу метте Курский, и масийтта там, 20 эзар бу уьш, мел бу уьш, церан воякаш ю бохуш берш. Китайцо сийса добро ца деллехьара, оцу толстяко цхьа салти а вогӀуьйтур вацара. Иштта цхьа ситуация ю цигахь. Цхьа сложнейшая геополитическая история ю хӀинца кхузахь дуьйна. Теория заговора аьлла положение хир ю. Цхьа теория заговора яц, иза новая геополитика бохуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха оцу юкъахьа хӀара гӀазкхаша ватта а бойтур бац цара, гӀазкхаша распасться дойтур дац цаьрга. Кхетий хьо? Вайна лаам лаьара, уьш цара распасться а дина, вай уьш кочара бахар дуй. Но вай оцу территори тӀера юьстах дахийта а ца лаьа царна, хӀунда аьлча юьстах дахийта это прецедент будет. Вай юьстах баьлча, кхиберш болалур бу. Оцу Китайна абсолютно ца оьшу развалиться дина Российской империи. Царна полностью еза и территория. Желательно с Украиной. ХӀинца украинцашна гӀуллакх хуьлуш дац цара, чёрт с ним аьлла дуй, иштта территори шен шёлковый путь обозначить деш бу уьш. Ладно аьлла дуй, чёрт с ним аьлла. И ситуация ю. А вай оцу юкъахь Ӏаш ду, вай оцу юкъахь дохкуш ду. Вайгара цхьаммо хатта а ца хотту, цхьаммо хоттур дац. Вай тасаделча, вай хӀуъа дича, положение дика яц вай. Единственное, вай внутреннее, вай чуьра устройство, вай цхьаъ хуьйций, цхьа демократия хуьлий или вай оцунна церан бала хир бац. Но оцу импери тӀера вайга оторваться дайта ца лууш дукха пачхьалкхаш ю. Оторвать дан лууш-м цигахь туркош хир бу, хӀара Туран хир ю, кхиберш хир бу. Но вай доттагӀаш бац хӀокху дуьнен чохь. Может, жуьгтий хила там бу вай доттагӀаш, но цхьана а агӀор бац, я бусар бац вай, цхьа украинцаш боцург. Уьш а миска дон тасабелла бохкуш бу. Церан ницкъ кӀезиг бу вайна, допустим, гӀо дан. Иштта цхьа Цхьа безвыходная ситуация ду вай. Единственное, боху, вайн оьшург хӀун дара дона, хӀорш буй, хӀара вообще дона, хӀара беспредельщикаш дуй, дӀа а баьхха, цхьа вай, цхьа нормально нах вовшах а кхетта, харжа а хаьржина, цхьа куьйгалхо, хьо ву, цхьа иштта хӀара международные дела леладе, а тхо меттигахь паргӀат хьалха ма-хиллара, хьалха ма-Ӏара, шу хьадахкале, цхьа президенташ хилли, тхо иштта Ӏад дита, тхайн болх беш, дӀаӀийр ду тхо торговля а еш, аьлла дуй, иштта вай дитар бен. Вайга отдельно пачхьалкх хуьлийта гӀерташ сага а вац. Вай таса а делла, вай шорта кӀентий вахьа а бихкина, уггар иза самый цхьа момент яра, цхьаммо а вай поддержать ца дий. Цхьана дас. Эстони, Латви, уьш буьйсур бац ас, церан ницкъ кӀезиг бу вай поддержать дан. Европин хӀокхаьрца бо дац ца дан, ца лаьа. Тем более вай бахьана долуш, тем более на кхузахь забудулаченный долу къам, тем более царна луур дац поддержать дан. Демократи ца оьшу вайна, эхь де ду, демократ мел волчун корта баккха беза бохуш болу движенеш хьанна езар ю? Цхьанна езар ма яц хӀокху дуьнен чохь. Тем более развитыйчарна. Пакистанный, Афганистанный езар ю иза, къамел доцуш. Палестинчун езар ю. Вай постоянный возня кхузахь йолу вайн юкъахь. Вай Ӏад дитахьара, вай Ӏад Ӏийр дара спокойно, цхьанна иза бала а боцуш. ГӀазкхаша торговать дийр дара вай, дехьарца, бижишца, сехьара, хӀоршца, хӀокхаьрца Ӏийр дара вай. Вай Ӏа а Ӏийна, массо а агӀор хӀокхара вайн душнех создавать деш. ЧӀогӀа дика а Ӏийнера вай, паргӀат зама а яра вай. Хотя бы иштта и зама, хотя бы цхьа с 90-го до 94-го года хилла йолу вай и зама езара вайн, абсолютная свобода, цхьана тайпана проблема йоцуш, цхьаьнца къийсаш воцуш, цхьа хӀума а доцуш, цхьа нормально Ӏаш дара вай, цу хенахь Ӏийначарна дагадаа дехар ду и, проблема а йоцуш. Мацалла леш дацара вай, годами пенсис луш дацара вай баккхийчу нахана. Шайн законно заслуженный пенси хьадала дезаш яра и импери. И доцуш Ӏа ма Ӏийна вай, Ӏийр а ма дуй вай. Вот. Иштта цхьа ойланаш ю сан лично. И сан лично ойланаш ю, цхьа общество ю аьлла ма мотт. Цхьанне и нийса дац аьлла хетахь, возразить дан мегар ду шуна, хӀунда аьлча не истина первой инстанции бохуш долу хӀума ду и. Цхьана тӀера дӀа а волавелла, со жима гена велла, дон цхьа сумбурный мысль ю сан, хӀинца связь прерваться дийр ду бохуш. В степи Ӏаш ву со, иштта хьуна. Цхьа степной мысль ю сан коьртахь, просторный. Бехк ма биллаш, со гена велар. Бехк ма биллаш, цхьа кхин цхьа хӀума тӀетухур дара со, ала вицвелар. И хӀинца волу и китайский Си вуй, Си Цзиньпин. Иза хьадийцарехьа, непосредственно оцу Хубилай, Чингисхани кӀант Хубилай потомок ву боху тӀехула тӀе хьадийцарехьа. Иштта 4 метр лекха. Тамашийна тӀехь йозанаш долуш. Иза несан доккха чурт долахь. Цхьа йоза билгалдоккхуш. Цхьа агӀо ма ю хӀара.